Peue na udeb meureundah barô meutamah lagak. Bék sombong. Maka jimak meureundah ngon lakoe. Bék beungéh-beungéh. Lakoe keu kreueh teungku, kacong dok keunoe, kawét keunoe, kawét keudeh. Bék beungéh. Cok ié saboh glah, peuduek ikeue musala, baca Ya Latif. Ya, lam, ta, fa. Peuet boh huruf. Ya, lam, ta, fa. Ya Latif. 129 goe. 129 goe. Lheueh neubaca, neupruh lam ié, neucok ié neujok keu lakoe. Neupeuduek di ateueh meuja bah na geupajoh bu. Nyan meunyoe lheueh geujieb ié nyan, singoh seupôt adak geumeuhôi hana keukreueh lé. Cok andok siat. Hantem. Ka meukalon-kalon ngieng lé u likot. Tamong ju. Hai lôn. Hai syeuruga nyoe kon neuraka po hai. Hai lôn. Peue nyang ék? Masalah jih nam tho tamong. Kheun lam kawan, meunyoe meunan ureuëng syahid tamong. Karena ureuëng syahid gét that. Karena ureuëng maté syahid, nyawöng langsung geucok lé Allah. Nyang laén geuwakil bak malaikat. Jadi, ureuëng syahid tamong. Sabab ureuëng syahid watée maté hana seumayang, hana seumanoe. Karena darah-darah nyan langsung ju. Gét that. Meunyoe tanyoe maté, na seumanoe, na peugafan, na seumayang, na tanom. Ingat hana, dua boh hana. Gét that. Gét nyang phon. Ka ureuëng syahid, phon. Hai lôn. Hai boh hai ron gét that. Hai lôn. Peue jeuet? Malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Gobnyan nyang peubeuet lôn jameun. Geupeugah ureuëng geuyue muprang syahid, yue prang syahid. Geupeugah meunyoe muprang, meunyoe muprang, meunyoe deuh musôh bék plueng. Meunyoe plueng, meunyoe keunong rak likot kon syahid caheueng teuh. Maka geupeugah bak lôn watée nyan, meunyoe muprang beulillah, meunyoe muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, meunyoe muprang beulillah, nyoe keuh nyoe ma ayah, watée takalon teuntra Palestina muprang. Pakon ureuëng nyang geutôb muka mata nyang deuh? Karena ureuëng nyang pingin ikhlas lam prang. Kon yo geu Zionis, kon yo geu Israel, kon yo geu Yahudi, kon. Pingin ikhlas lam prang. Bék itu soe-soe tembak pesawat, bék itu soe-soe tembak moto tank, bék itu soe-soe tembak komandan Yahudi, bék itu soe-soe nyang tembak kerumunan Yahudi, bék itu soe. Meunyoe itu soe mangat ipujoe, bakai pujoe keumang punyueng. Jadi ureuëng nyan hana pingin ipujoe-pujoe, maka geutôb di muka ka hana meusoe tembak. Nyan ureuëng nyang muprang lillah. Man tanyoe teungku, tanyoe kon tum, soe tembak lôn. Langsung lôn. Nyan lé tembak ho, bék kata nyang lôn. Bulat tabloe. Ureuëng Palestina ikeue moto tank gadang. Bah anco badan lôn. Bah putôh ulée lôn. Bah anco sapai lôn. Bah anco paha lôn. Rela lôn peuanco badan. Padahai badan nyoe meuhai, tapi balasan leubeh meuhai daripada badan, yaitu syeuruga. Cocok geupeuanco nyang meuhai, karena balasan leubeh meuhai. Itanyoe nyang peuanco hana mampu. Tapeuanco badan, balasan murah. Gara-gara hana jadeh ngon sinong nyan ka ék cong tiang listrik. Ék tiang listrik, gurôk u yup patah, meuninggai, maté, anco badan gara-gara sinong nyan. Meunan cit inong gara-gara hana jadeh ngon teungku nyan ka jép Baygon. Tamong lam kama, cok taloh gantung droe, teusuet lidah-lidah, maté. Peuanco badan deumi abang nyan, deumi teungku nyan. Entah ureuëng agam sidroe, entah ureuëng inong sidroe. Donya kon ubé sandeng, Cikreuling beutroh Aceh Utara. Hana mampu ya panco-panco badan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin ya rabbal alamin. Syukur dan puja taboh keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, deungon izin Allah, ka troh talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe ka troh talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan tanyoe bak malam nyoe dalam ridha Allah. Seulaweuet dan saleuem kepada Nabi yang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Yang mulia kepada Abi selaku pimpinan dayah nyang na di dalam gampông nyoe, yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, dewan guru, yang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan anggotanya, Ketua Pemuda bandum muda dan mudi, Ketua Panitia, Ketua PHBI, yang mulia keu mandum tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, yang mulia kepada muspika dari berbagai kalangan, dan yang kamoe muliakan keu bandum para santri nyang agam nyang inong, dan yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku neuubeuet baih bacut. Jadi, malam nyoe lôn tuan ka neuhadiri u gampông, u gampông Paya Dua. Lam komplek dayah, saboh teumpat nyang teumbus cahya u langét, di antara laén dayah, mana dayah rumoh ulama, rumoh baca Quran, masjid, lhée boh teumpat nyang teumbus cahya u langét. Nyang keudua, dayah nyoe asal kata sudut masjid, karena masa Nabi hana dayah. Jadi Nabi neusampaikan ilmu kepada sahabat di dalam masjid dan pada sudut-sudut masjid, sehingga muncullah dayah. Dayah teumpat tanyoe meunimba ilmu untuk menuju uroe akhirat. Nyang keulhée, gampông nyang na dayah. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu khairan li ibadihi ba'asallahu liman yazkuruh." Meunyoe Allah geureuncana geuneuk bi gét keu sidroe-droe ureuëng, Allah geukirém sidroe ureuëng untuk peuingat. Seubalek hadis lom, "Iza aradallahu syarran li ibadihi ba'asallahu liman yasyghuluh." Meunyoe Allah geuneuk bi brok keu sidroe-droe ureuëng, maka geukirém sidroe ureuëng untuk peulalée. Gampông geutanyoe nyoe Allah kirém ureuëng peuingat, nyoe meunanda gampông tanyoe Allah geuneuk bi gét. Maka watée Allah geuneuk bi gét, terimalah deungon lapang dada. Teuntée kadang tanyoe na salah paham, simpang siur dalam peurjalanan dayah, nyoe pun tameulapang dada. Karena hana mandum nyang lagée tanyoe inginkan, ladum banyak keumauan hana keumampuan. Ladum na keumampuan tapi hana keumauan. Ramé gurée-gurée di luar sana, kadang geuneuk peudong dayah dan geupike-pike lé, ék ilét lé ureuëng gampông, ék beungéh ureuëng gampông keu lôn. Tapi ladum gurée geupeutheun, bah lôn peudong aju keudeh, adak ikheun ka keu lôn peutheun-peutheun. Seubeutôi jih gurée bék peugah salah u gampông, ureuëng gampông pun bék peugah salah gurée. Karena tanyoe nyoe manusia punya kesalahan. Ci beulapang-lapang dada. Tanyoe cit meunan cit gurée-gurée. Bék tameubeungéh, bék tameubangga ngon na iéleumé. Bék meuntang-meuntang tanyoe ka tabeuet di dayah ka na iéleumé, tawoe gampông keu teungku imum tapeugah hana beutôi lé. Bék meunan, nyang hana paih tapeupah. Bék tabangga ngon iéleumé, leubeh malém Iblih. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, tapi kana sombong geubalek nan lé Allah. Dari Azazil jeuet keu Iblasa, jeuet keu Iblih. Apalagi tanyoe Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, 20 ribée thon, kan 20 thon, 20 ribée thon. Itu tabeuet 7 thon. Embong maté embong. Nyang kitab ulama mantong nyang ka tabaca, nyoe lagée nyan maksud musannif. Maka jih bak ujong-ujong sabe kheun, "Wallahu a'lam bissawab." Hanya Allah yang tahu. Nyoe tanyoe kan, tabeuet tunyok-tunyok jaroe lam mata gob. Sang ka beutôi that nyang tanyoe tunyok nyan. Meukitab ulama mantong nyang geutuléh goh paih tabaca, geutuléh daripada tabaca dara padé. Simalam beungoh hana meurumpok surah. Meutuléh kumbang tabaca kambing. Nyang tapumbong droe putra. Takheun hanjeuet uroe nyoe, hayeue hanjeuet tabaca Tuhfah, hayeue hanjeuet tabaca Mahalli. Imam Maliki gurée Imam Syafi'i. Watée Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geuikot beuet. Nyang seumeubeuet Imam Syafi'i, nyang ikot beuet Imam Maliki. Nyan ban geujaga adab dalam iéleumé. Geutanyoe watée gob seumeubeuet jak woe. Meuteuh peugah lom, ilong jeuet ku. Nyan ban. Hana peue tameubangga that ngon iéleumé nyang putôh teunteuk. Bék bangga ngon ibadah, leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa murit jih ipo lam awan, gurée na pih tanyoe. Murit jih ipo lam awan. Geukhulwah, geukhalut, 70 thon geukhalut. Geutanyoe takhalut 45 uroe, malam 15 Ramadhan tatamong, malam raya teubiet. Nyan pih kon na meuratéb, gadoh lhôh-lhôh droe bak ceureumen ka putéh lom. Cupet lemon bak ceureumen nyan. Teubiet tôb ulée luwa bilék agak, trok lam bilék jaja ridak ada nyang meulat. Duek teuk cupet lemon, cungke lé bak idong nyang buet. Syekh Barsesa 70 thon geukhalut. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana göt. Maka bék bangga deungon ibadah. Leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Bék bangga ngon makrifat. Leubeh hayeue makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, pandangan gobnyan teumbus Lauhil Mahfud. Teumbus Lauhil Mahfud pandangan geuh, Bal'am bin Ba'ura. Tapi watée maté hana göt cit. Bék tabangga deungon iéleumé, leubeh hayeue Iblih. Bék tabangga deungon toe ngon ulama. Bék tabangga deungon toe ngon ureuëng malém. Leubeh toe Kirkirah, pembantu Rasulullah. Tapi nyang tanyoe takutkan putra, teumaté ék meurumpok bak iman puhan, nyan nyang meragukan tanyoe. Nyan nyang meragukan tanyoe. Uroe nyoe tanyoe bina keumampuan peurunoe gob. I gob carông dalaé, peurunoe dalaé. Nyang carông rukon, peurunoe rukon. Nyang carông kitab Arab, peubeuet kitab Arab. Nyang carông kitab Jawoe peubeuet kitab Jawoe. Nyang tujuan sama. Nyoe hana nyang Arab peugah salah Jawoe. Nyang kheun lom, "Teungkuan. Jawoe lôn jak." Nyang keu nyan akai. Nyang keu jeuet teutroh ureuëng geujak mé aneuk geuyue rajah bak tanyoe, até tapluh seu-uem aneuk gob. Ureuëng awai, Fatihah geubaca, geupruh, insya Allah puléh seu-uem. Karena beda ilmu banyak dengan berkah beda. Beda, jauh beda. Nyoe hana berkah, contoh Iblih. Kiban malém Iblih, karena hana berkah ilmu. Sombong. Maka jih tanyoe 7 tamah 3, 10. 5 tamah 5, 10. 8 tamah 2, 10. 4 tamah 6, 10. Mandum 10, cuma cara tamah beda. Dak taseumeubeuet kitab Jawoe rukon seumayang ka 13 cit. Taseumeubeuet kitab Arab ka 13 cit. Jadi bék tapeureundah, bék saling menghina, mencaci, merendahkan, bék. Apalagi kadang-kadang tanyoe tapaké laén-laén alumni. Alumni nyoe peugah ka salah alumni jéh. Alumni nyoe peugah salah alumni jéh. Jadi meunyoe tanyoe teungku ka tamiyueh, ma ureuëng gampông ho jak. Nyoe keu nyoe payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Kadang-kadang teuh meurumpok aneuk muda lam keudè kupi. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Pat neuwoe, Teungku?" "Lôn woe seumeubeuet." "Uma gét, Teungku. Neuduek, Teungku. Neupajoh mi, Teungku. Neujép wie, Teungku." "Gét, insya Allah." Nyan aneuk muda nyang jutho-jutho sawét. Meurumpok sabe-sabe teungku, mata saboh teurak martabak, saboh teurak mi. Sabab jih laén, laén malém. Teutamong keu nyoe. Jeulaih. Hana jeulaih, hana jeulaih. Nyan woe seumeubeuet kitab Sirus Salikin lom. Teumeureumpok goh hana jeulaih. Padahai Sirus Salikin nyan peulom ka jilid 3, 4 nyan cit bah tasawuf saja dalam. Tapi teumeureumpok goh mandum hana jeulaih. Geujeuet tameuratéb meukeuböh-keuböh babah teuh. Bom sabah beutôi-beutôi sambong. Tapi akai hai tem gét. Nyoe keuh nyoe nyang keupayah tabeunah diri. Ureuëng gampông bék peugah salah gurée, gurée bék peugah salah ureuëng gampông. Sama-sama geutanyoe jalan menuju ridha Allah. Tanyoe mak-mak nyang kana gurée, terimalah gurée. Oh, gurée kadang roh geuék moto. Gurée roh geuék Honda. Gurée roh geupeugah rumoh. Bék marah. Kana gurée nyan ka geupeuduek bak makam tajrid. Ureuëng makam tajrid tanpa beurusaha péng dum. Cikalon watée geupeuék lé Allah, na soe sangka. Abu neukalon abu-abu dum. Buet khaluet meuratéb keudroe, seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, khaluet keudroe nyang buet. Moto Lexus ék. Moto Lexus. Saboh M leubeh yum. Itanyoe tajak u blang, leuhok-leuhok lam punyueng, Chevrolet meurumpok ék. Makam tajrid. Makam tajrid ngon makam asbab. Makam tajrid berarti meureumpok péng tanpa beurusaha. Nyan makam tajrid. Makam asbab baru meureumpok péng peugöt seubab. Peugöt seubab ilée. Peureulée péng, meukat boh jeuruek, peugöt seubab. Peureulée péng, jak u glé, peugöt seubab. Peureulée péng, peugöt seubab. Nyang geukheun makam asbab. Cuma, sigohlom geupeuék bak makam tajrid, bék ék. Sigohlom geupeuék, bék ék. Watée ka geupeuék, bék treun. Nyan na lagak. Watée ka geupeuék, bék treun. Sigohlom geupeuék, bék ék. Bék singoh ka hana jak lé u blang, pakon hana jak u blang lé? Tajrid. Nyan meugriet kon tajrid. Watée ka geupeuék, bék treun lé. Watée gohlom geupeuék, bék ék. Nyoe keuh nyoe dewan guru, gurée-gurée. Droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut. Bék gadôh neuh. Bék singoh tanyong lé murit, "Ho teungku jéh?" Hana lé geuh, ka gak tarék rambu. "Aku, ya Allah." Hana seumeubeuet lé. Hana lé. Ho teungku jéh, hana seumeubeuet lé. Droen ka geupeuék ka na treun. Droen nyoe wan peugah teungku, mubu beungoh hana meupat teungku. Bu beungoh hana meupat, tapi pruet hana sakét. Ureuëng nyang meupat bu beungoh pruet sakét. Ureuëng duek lam dayah, ie kulah keu jih, tapi hana sakét pruet. Tanyoe nyang jieb-jieb ie nyang steril, apa, steril lom ie, tapi pruet sakét. Beureukat ie kulah, beureukat. Nyang keujeuet nyang golom-golom göt ingatan jieb ie kulah beuleu. Bagah gleh ulée nyan. Ie kulah ubat. Pakon ubat ie kulah? Kareuna nyang wudhu i dalam hana tusoe. Hana tusoe. Allah geusöm ridha bak segala kebaikan. Ubena kebaikan na ridha nyang geusöm, pih hana geupeugah teuntang teuh. Supaya ubena kebaikan mangat tapeubuet meunyo keunong ridha Allah. Dua, Allah geusöm murka bak mandum maksiet. Pakon? Supaya ubena maksiet bék tapeubuet teuka keunong murka. Keulhée, Allah geusöm aulia bak mandum makhluk, supaya sesama makhluk bék menganggap hina, bék menganggap remeh takot aulia. Iji aulia kon jeuet peugadôh droe mantong. Boleh saja aulia ureuëng jak u blang. Karena makna aulia inan ka gleh that até, ka zuhud bak donya, nyan aulia. Wali, wali. Hai tanyoe wali cit, wali murit. Wali tanyoe. Han geubi peureundah gob, han geubi meuhina gob, han geubi caci gob, takot-takot aulia. Karena Allah setiap makhluk na nyang geusöm aulia sidroe, tapi han geupeugah. Nyang keupeuet, Allah geusöm Lailatul Qadar bak malam Ramadan, supaya tiep malam Ramadan mangat tajak taraweh, mangat meurumpok Lailatul Qadar. Nyang keulimong, Allah geusöm nama-nama nyang agong bak nama-nama Allah, supaya ubena nama-nama Allah mangat tabaca meunyo meurumpok saboh nama nyang agong. Teuh nama Allah nyang 99 boh lam Quran. Baca mandum, tapi na saboh nyang geuseumbunyikan, supaya tabaca mandum mangat meurumpok nyang agong di dalam saboh. Geuseumbunyikan saboh. Até limong, nyang lôn neuk cok inan ma, ayah, Allah geusöm aulia bak segala makhluk, makanya ie kulah hana tatusoe su po jaroe bunoe nyang wudhu. Nah, maka jih ie kulah beureukat, jieb ju ie kulah. Dilée na saboh rumoh ayah na sinyak dalam keuadaan posisi lumpuh sakét. Lumpuh sakét. Dua tinggai dalam padang tandus, hana ureuëng, dua geuh ngon ayah, aneuk manyak lam kama lumpuh. Tiba-tiba lewatlah segerombolan ureuëng berpakaian putéh, jubah raya-raya, pakai surban-surban, lewat dalam padang tandus, itok-tok pintoe rumoh ureuëng agam bunoe. Tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. Ban deuh geukalon ureuëng meusurban, meupakaian jubah putéh, iteubiet su lam babah ureuëng agam, ureuëng tuha nyan. "Subhanallah, subhanallah, mujahidin, mujahidin perang sabilillah, mujahidin, mujahidin, tafadhal, silakan, silakan masuk, silakan, tamong, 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 tamong." Geuyue tamong awak mujahidin bubé raya, meusurban-surban, lagak-lagak. Troh dalam, itamong awaknyan mandum. Itamong mandum rata kama, ijingeuk-jingeuk mandum. Dudoe kheun lé ayah nyan, "Nyoe mumpung kana keuadaan karab meugreb, jinoe tapajoh khauri ilée, lheueh tapajoh khauri, udhu, lheueh udhu, seumayang, lheueh seumayang teuk beurangkat lom, beurangkat lom bah." Geuseudia makanan, geuseudia udhu. Geuseudia udhu keu ureuëng nyoe mandum, lheueh pajoh makanan udhu, lheueh udhu seumayang. Lheueh seumayang ibeudôh ureuëng nyang beujubah-jubah putéh bunoe iteubiet jak lom. Ka treb lam bak laun padum uroe iwoe lom. Nyang beujubah putéh nyan iwoe lom. Tok-tok pintoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang buka pintoe ka keu lé ayah, si nyak nyang lumpuh nyan nyang buka pintoe. Ibuka pintoe lé aneuk manyak lumpuh, ikheun lé ureuëng nyan, "Ayah, na i dalam." "Nyoe nyang sakét uroe nyan?" "Iya." "Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin, prang sabilillah. Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin." Tamong u dalam. Lheueh tamong u dalam geubi makanan lagée biasa, duek-duek roh itanyong lé awaknyan. "Nyoe si nyak nyoe nyang sakét nyoe peue ubat neubi?" Geuklik ureuëng tuha bunoe, geuklik uweueh geuh. "Seubeunarnya si nyak lôn treb ka sakét. Macam ubat ka lheueh lôn bi, ka lheueh lôn usahakan rata tabib. Tapi alhamdulillah, watée saboh uroe gata tatamong keunoe bak lôn, wahai mujahidin, gata lôn bi makanan, gata lôn yue uduk, dan watée tauduk gata di miyueb teumpat uduk na lôn theun ayan ember. Leupah tabeurangkat gata, wahai mujahidin, lôn cok yue uduk gata, lôn seumanoe si nyak lôn, lôn bi keu si nyak lôn. Allah neubi puléh si nyak lôn sehingga jeuet dibeudôh nyoe keuh nyoe beureukat yue uduk, wahai mujahidin." Iklik awak mujahidin nyan jisujud iklik ubit raya. Sara iklik peugah, "Kamoe kon mujahidin peurampok. Kamoe seubeutôi jih kon ureuëng mujahidin, kamoe kon ureuëng prang sabilillah, kamoe nyoe peurampok mandum. Kamoe tamong bak rumoh droen masa nyan hana jadeh kamoe rampok, kareuna kamoe tulak pintoe deuh kamoe kalon aneuk manyak lumpuh, han teuga kamoe rampok maka kamoe teubiet. Seubeutôi jih kamoe kon mujahidin, kamoe peurampok. Nyang membuat kamoe uroe nyoe teuklik, nyang membuat kamoe uroe nyoe meunangis, pakon ié uduk peurampok jeuet keu ubat." Rupanya ayah bunoe gét that-that até keu gob. Watée geubuka pintoe bunoe hana niet geumeubacut pun keu ureuëng nyang jahat. Asai geubuka pintoe niet gét that-that niet geuh. Hana teuingat keu ipoh lôn, hana teuingat keu idheuet lôn, hana teuingat keu icok ata lôn. Watée geubuka pintoe teubayang mujahidin, seunang. Nyan, rupanya dum ié uduk peurampok jeuet keu ubat, apalagi ié uduk teungku-teungku nyoe. Model beungoh geukalon ureuëng hana geulôb lam kulah. Nyang geuteungoh lam kulah geucok andok tamong lam bilék lom. Beudôh tanyoe meuta-uduk teuk, peujeuet maméh ujong ié kulah. Makanya ié uduk nyan na keubeurkahan. Peulom tanyoe ya bék peugah-peugah gatai kumeun bék, jieb ju. Insya Allah jeuet keu ubat. Makanya goh teuntée hana taturi seupo jaroe nyang jeuet keu ubat lam kawan hana turi. Lagée lheueh pajoh bu pakon geuyue piep hana jaroe sineuk-neuk. Sabab na sineuk nyang jeuet keu ubat, tapi hana turi. Tapi meunyoe tapiep jaroe ikeue ureuëng beuet hana peugah sapeue geuteupeue. Tapiep jaroe ikeue ureuëng hana beuet nyang hék teuh. Teungoh tapiep-piep jaroe ikeue ju, meunyoe deuk boh bu lom bék piep-piep jaroe. Hék teuh ureuëng hana beuet ikeue nyoe ureuëng kampung. Makanya peunteng that jak beuet mak. Mak na beuet gampông? Alhamdulillah. Jak beuet, ayah juga beuet. Rugoe mak abi jauh-jauh jak duek keunoe bak tanyoe. Syukur alhamdulillah, aneuk-aneuk kamoe ho jak. Seukian banyak dum aneuk-aneuk miet di luwa lalo-lalo wét-wét. Maka meunyoe na Kapolsek dalam, Danramil, Danramil nyang na dalam, tolonglah Pak, neuseutôt awak nyoe meugreb babak keudée nyang iduek-duek hana ijak beuet. Neupeudong honda daruet di sampéng. Meunyoe Pak Kapolsek jak ngon Danramil hana payah meugeudhôt pih. Tinggai geupeudong honda geutamong lam keudée kupi, geusalop bajée, bulat iplueng. Pakon, watée geusalop na peue deuh. Deuh beusoe putéh. Nyoe kamoe teungku salop, di ata salop princun deuh. Hai plueng aneuk miet, hai plueng. Ikheun lom teungku deuk neupajoh mi lé teungku. Makanya Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, neujaga awak nyoe Pak siat. Lheueh-lheueh mugreb uroe Jumat neuwét sigoe Pak. Neuwét sigoe. Ya hana-hana jak Jumat. Na, neuyue jak Jumat. Neubantu agama Allah deungon na jabatan. Eunteuk saboh saat bapak pansiun teuk. Watée nyan lét-lét awak nyoe lé droen teuk, droen teuk. Maka jinoe seumantong na, meunan cit bapak camat. Seumantong beurlaku tanda tangan, neutanda tangan laju untuk membantu agama. Bék singoh watée ka pansiun, watée ka meukhok-khok, barô tanyong bak peumimpin, "Abi, peue pajoh kutakén?" Kheun Nabi hana lé takén, woe maté ratéb, preh meuninggai teuk. Jameun watée na jabatan tayue takén nyoe hana tem, tayue takén nyoe hana tem, alasan hana nyoe, alasan hana jéh, le that alasan. Jinoe karab maté barô seutôt takén lom. Preh geutakén malaikat lam kubu droen. Makanya Bapak Camat bantu agama. Seumantong na Bapak Geuchik lam gampông bantu agama. Bapak Sekdes, tuha peuet duek musyawarah, pat-pat dana-dana nyang jeuet ipeugét dari peraturan pemerintah, nyang jeuet tasisihkan teumpat pendidikan, tabantu. Sama-sama, teungku bantu seumeubeuet, masyarakat bantu péng. Mak-mak jak u blang, na mudah raseuki lam blang, intat saboh-saboh kaleng u dayah. Bantu dayah, kan keu teungku, keu generasi tanyoe. Dayah na lam gampông, aci buleuen Ramadhan gurée hana geuwoe. Neukiban meulasah droeneuh singoh. Malam pertama seunang. Allahu Akbar. Paih gagak su. Bismillahirrahmanirrahim. Uman makmum. Ureueng inong kan geuteukeubi, tabeng geusalop, thoi mum. Geucukéh ngon, soe lé imum nyan? Nyan kan dewan guru bak dayah Abi nyan. Pane ureueng nyan? Aduh ni. Ku, ya Allah, geutak-tak su geuh. Nyan latée ureueng inong, ya Allah, beu geuteumé pukul apa asa rumoh lôn, ya Allah. Man sapoh até nyang han seunang, mak. Makanya kok brat bahagia gampông nyang na dayah. Alian ikeue lom mak ulée miet. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Paih brat seunang. Nyan ureueng gampông laén, apalagi generasi gampông tanyoe. Oh, ku ya Allah. Sineuk seulama idong dayah eunteuk, pasti lam gampông nyoe na nyang jeuet dong imum. Yakin mak lôn peugah, yakin na nyang jeuet dong imum. Kenapa kon? Lam dayah hana imum idong ju jih. Keuleungon, ingat tanyoe jo agak hi bacut. Ka hi teungku imum dah. Ka hanjeuet leuho hana payah meusu. Rukon-rukon aju sama. Aku bak idong-dong lam dayah sampai ka iboh na teungku imum jih. Sampai ibeuet kadang lam dayah nyoe dari thon 2020 sampai 2028 singoh, jih teubiet u luwa ka malem. Buet lam dayah, dan imum wak uroe. Tadi nyang pandai pat gampông na, lôn gampông dayah. Mana yak tau? Aneuk lôn. Lôn dari dayah, woe rumoh pajoh bu gisa basa, woe rumoh pajoh bu gisa basa. Ngieng lôn. Man pakon ka mondok aju. Hai rumoh sampai dayah udah mondok sama sih. Tapi na tapi. Meunyoe tamondok lam dayah kan beda. Beda. Nah, makanya nyoe mak na dayah lam gampông raseuki ron. Pak Geuchik raseuki ron. Mandum raseuki. Karena Allah ka geuneuk bi gét. Tapi dayah nyoe ibarat layang. Turi layang mak. Meunyoe kamoe kheun Aceh Timu geulayang. Na awalan geu, akhiran yang. Jadi layang mak, watée tapeuék lam angén lam blang, nyoe watée ipeuék lé ngon itôb lé ngon wateuh, nyan meunyoe layang ilakée beuneung bi. Bi, ka ilakée beuneung bi. Tapi meunyoe hana bi, kemungkinan banyak. Yang pertama, teusie jaroe. Yang kedua, patah tuleueng layang. Yang keulhée, putôh layang, kana neupeutheun beuneung. Meunyoe ilakée, neubi ju. Nyan meunyoe ka neubi, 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 iteumé nyang ateueh, jeuet tiek aju beuneung, yak woe yak pajoh bu, hai treun lé. Ka iteumé nyang ateueh, hai treun lé. Dayah sama. Geubeudôh Abi geupeuduek rapat kadang sithon sigoe. Ngon wali murit, ngon peurangkat desa, geukheun sikrek, meunyoe na mudah raseuki, neupeugét kulah teumpat uduk saboh keu aneuk inong, awak nyoe hana pat yue uduk. Mandum peutheun, meusaboh hana soe jok seumén, meusidroe hana soe jok seng, meusidroe hana soe jok beusoe, mandum peutheun, keumungkinan banyak. Meunyoe kon maté dayah, gadôh habéh. Nyoe kon gadôh habéh, dayah nyoe meurôh-rôh. Tapi watée geupeuduek rapat, mandum soe seuôt. Padum Abi kira-kira ukuran? Hai reuncana 10 kali 5. Gét, bak lôn limong boh sak seumén. Bak lôn na beusoe dua bak. Bak lôn na seng 10 ôn. Bak lôn pulan. Ka abéh kheun bak lôn, bak lôn. Ka abéh mandum? Ka. Abi peugét sampai seuleusai ju, lôn tanggong mandum. Nyan nyang kulagak. Hana soe peutheun. Lheueh peugét teumpat uduk, uduklah para santri. Malem uroe kiamat, nyang tamong syeuruga, peuet droe golongan meuikot-ikot bak pintoe syeuruga. Mandum han tem tamong. Ka tamong, ka tamong, tapi han tem. Ka meukalon-kalon, ngieng lé u likot. Tamong ju. Hai lôn. Hai syeuruga nyoe kon neuraka peue hai. Hai lôn. Peue nyang ék? Masalah jih hana meusoe tamong. Kheun lam kawan, meunyoe meunan ureuëng syahid tamong. Karena ureuëng syahid gét that. Karena ureuëng maté syahid, nyawöng langsung geucok lé Allah. Nyang laén geuwakil bak malaikat. Jadi, ureuëng syahid tamong. Sabab ureuëng syahid watée maté hana seumayang, hana seumanoe. Karena darah-darah nyan langsung jih. Gét that. Meunyoe tanyoe maté, na seumanoe, na peugaphan, na seumayang, na tanom. Nyan hana, dua boh hana. Gét that. Gét nyang phon. Ka ureuëng syahid, phon. Hai lôn. Hai boh hai ron gét that. Hai lôn. Peue jeuet? Malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Gobnyan nyang peubeuet lôn jameun. Geupeugah ureuëng geuyue muprang syahid, yue prang syahid. Geupeugah meunyoe muprang, meunyoe muprang, meunyoe deuh musôh bék plueng. Meunyoe plueng, meunyoe keunong rak likot kon syahid caheueng teuh. Maka geupeugah bak lôn watée nyan, meunyoe muprang beulillah, meunyoe muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, meunyoe muprang beulillah, nyoe keuh nyoe ma ayah, watée takalon teuntra Palestina muprang. Pakon ureuëng nyang geutôb muka mata nyang deuh? Karena ureuëng nyang pingin ikhlas lam prang. Kon yö geu Zionis, kon yö geu Israel, kon yö geu Yahudi, kon. Pingin ikhlas lam prang. Bék itu soe-soe tembak pesawat, bék itu soe-soe tembak moto tank, bék itu soe-soe tembak komandan Yahudi, bék itu soe-soe nyang tembak gurumunan Yahudi, bék itu soe. Meunyoe itu soe mangat ipujoe, bakai ipujoe keumang punyueng. Jadi ureuëng nyan hana pingin ipujoe-pujoe, maka geutôb di muka ka hana meusoe tembak. Nah, ureuëng nyang muprang lillah. Man tanyoe teungku, tanyoe kon tum, soe tembak lôn. Langsung lôn. Nyan lheueh tembak ho, bék gata nyang lôn. Bulat tabloe. Ureuëng Palestina ikeue moto tank gadôh. Bah anco badan lôn, bah putôh ulée lôn, bah anco sapai lôn, bah anco paha lôn. Rela lôn peuanco badan, padahai badan nyoe meuhai, tapi balasan leubeh meuhai daripada badan, yaitu syeuruga. Cocok geupeuanco nyang meuhai, karena balasan leubeh meuhai. Itanyoe nyang peuanco hana mampu. Tapeuanco badan, balasan murah. Gara-gara hana jadeh ngon sinong nyan ka ék cong tiang listrik. Ék tiang listrik, gurôk u yup patah, meuninggai, maté, anco badan gara-gara sinong nyan. Meunan cit inong gara-gara hana jadeh ngon teungku nyan ka jép Baygon. Tamong lam kama, cok taloh gantung droe, teusuet lidah-lidah, maté. Peuanco badan deumi abang nyan, deumi teungku nyan. Entah ureuëng agam sidroe, entah ureuëng inong sidroe. Donya kon ubé sandeng, Cikeureuling beutroh Aceh Utara. Hana mampu jak panco-panco badan. Jak mita laén. Meunan ureuëng Palestina keuikhlasan lam prang. Maka geupeurunoe lah prang syahid. Cara muprang nyang meurumpok prang syahid, bék plueng dan muprang beulillah dan muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, tapi prang lillah, baru meurumpok pahala syahid. Dan nyang taprang nyan kafé harbi, kon kafé zimmi. Kafé harbi muprang, meuninggai, meurumpok pahala syahid. Lagée Saidina Hamzah muprang. Saidina Hamzah muprang, itombak lé Wahsyi, tumboh dadah. Wahsyi nyan lamiet budak, berkulit itam, tapi cara tombak teupat that. Dudoe ka icok lé Hindun. Ikheun lé Hindun nikah Wahsyi, meunyoe ék katombak salah sidroe di antara dua, meunyoe kon Muhammad Hamzah, barangkali jeuet. Meunyoe kateumé tombak salah sidroe, kah merdeka. Ibeudôh Wahsyi, itombak teuk. Cukôp jiôh idong, teupat ipo. Keunonglah dada Hamzah. Saidina Hamzah teuplah dada. Inan laju meuninggai. Rupanya ijak lom gohlom göt seb beungéh, iplah dada, ipajoh jantong-jantong. Nyan ban brat that-that beungéh keu Saidina Hamzah. Sinan kheueh Rasulullah watée geudong binéh janadah Saidina Hamzah, geukheun lé Nabi, "Preh teuh saboh saát." Maka watée nyan kheueh brat nyang muprang Saidina Hamzah nyang keunong tombak. Nyan model-model nyang prang syahid. Geujeuet prang syahid hana beurangkasoe-kasoe ureuëng. Ha, nyang prang syahid. Beda pahala syahid, nyoe pahala syahid beda. Meunyoe pahala syahid, watée maté ka meurumpok lam kubu. Le pahala syahid, meuninggai tutong, pahala syahid. Meuninggai karam, pahala syahid. Meuninggai meulahirkan, pahala syahid. Meuninggai diilanyai gob, pahala syahid. Meuninggai sakét pruet, pahala syahid. Meuninggai sakét seu-uem, payah peuéh lam uem pisang, pahala syahid. Meuninggai teungoh sakét baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, teungoh sakét lam rumoh sakét, meuninggai pahala syahid. Teungoh sakét baca surah Ikhlas, Qul huwallahu ahad sampai habéh, pahala syahid. Sidroe ureuëng agam galak keu ureuëng inong, han geuteujeuk peugah-peugah sampai meuninggai, pahala syahid. Galak hana peugah, galak-galak peundam, galak sampai meuninggai, pahala syahid. Sidroe ureuëng inong pun galak keu ureuëng agam pun han geuteujeuk peugah sampai meuninggai. Ureuëng agam galak keu ureuëng inong pun han geuteujeuk peugah sampai meuninggai. Nyan pahala syahid. Man lagée awak nyoe teungku cok i gampông, imé sampai trok ujong blang, teukeudi mupok honda, ék syahid. Nyan hana ureuëng peugah ilong. Pu syahid, pu caheueng nyan ho. Makanya nyoe nyang pahala-pahala syahid. Lagée meuseu ureuëng inong melahirkan meuninggai sinyak. Nyan meunyoe meuninggai sinyak, dipreh droeneuh uroe kiamat. Tapi meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Dak jeuet bék neuklik, teuh meuninggai sinyak bék neuklik. Neuridha ju keudeh. Neugusuk mantong neuk seulamat tinggai beuh, seulamat jalan. Sinyak memang ék noe azali beuh, ék noe keuteuntuan, ék noe neuk teken kontrak lam kandongan lôn beuh, ék noe sagai beuh, seulamat tinggai, seulamat jalan. Singoh preh mamak bak ulée titi beuh. Ha, preh mamak ayah sampéng. Preh mamak lôn hana kayue preh. Entah teuka preh mamak, entah saboh sidroe kah sinyak. Nyang ka tamah bék uteuk preh mak ngon ayah. Ha, meunan. Jadi, meunyoe meuninggai sinyak, ipreh droeneuh. Meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Nyan pahala-pahala banyak 40 droe mandum. Tapi meunyoe meuninggai syahid, nyoe agak sulit, karena bak teuteumpuh agak payah, musyikkah. Payah taprang kafé harbi, beuikhlas, beulillah, banyak maka jih meurumpok syahid. Kheun ureuëng syahid, lôn han tem tamong. Pakon? Kareuna lôn malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Oh, meunyoe meunan ka keuh tamong ureuëng haji, sabab haji nyang göt that. Karena gobnyan dua pengorbanan, pengorbanan harta, pengorbanan badan. Berarti dua boh korban. Berarti harta payah korban, badan pun payah ba u tanoh suci Meukah. Berarti meunyoe meunan ureuëng haji tamong. Keu ureuëng haji, ka, nyang haji mabrur, droen tamong phon syeuruga. Hai lôn. Hai po hai, ureuëng syahid meuhan tem, droeneuh. Hai lôn. Pakon? Karena nyang peurunoe lôn sigohlom jak haji, lôn malée lôn na ureuëng peurunoe lôn. Sabab geupeugah, meunyoe jak u haji, bék rôh-rôh péng leumo. Pakon? Karena leumo tapeulheueh, ipajoh padé gob. Meunyoe tacok péng leumo nyan, tajak u haji. Trok bak Ka'bah, muwak-wak lagée leumo muwak-wak lam padé gob. Alheuh nyan meunyoe jak u haji, kadang meunyoe rôh meupeubloe tanoh blang, lakée idhin bak kiri kanan, kadang pulom tacatok tanoh blang nyan, tamé cangkôi cap buya, ikab ateueng gob bibit raya ikab. Watée tabloe blang 2000 mètè, watée tapeubloe 2200, 200 teuk pai teubiet. Nyan nyang 200 nyan berarti payah lakée idin ilée, kadang na leubeh ata gob di dalam. Alheuh nyan geukheun lé ureuëng haji, "Ilôn han tem tamong phon, karena sigohlom beurangkat haji, ureuëng malém geumanasik lôn." Geupeurunoe cara tawaf, geupeurunoe cara sa'i, geupeurunoe lôn cara lempar jamrah, geupeurunoe lôn cara com Hajar Aswad. Alheuh nyan geupeurunoe lôn teuntang toh-toh watée nyang hareuem watée ihram, mandum geupeurunoe lôn, sehingga lôn paham. Maka roh nyoe ék lôn, han tem tamong lôn syeuruga phon, malée lôn ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Berarti ulama tamong phon. Ka keuh, meunyoe meunan, ka keuh ulama, ulama tamong, droen tamong. Sabab droen peurunoe ureuëng syahid, droen ureuëng peurunoe ureuëng haji. Kheun ulama, "Hai lôn, hai boh ék droen phon." Hai lôn. Pakon? Malée lôn. Karena watée lôn duek i dayah jameun, na ureuëng kaya kok seuréng geuintat boh manok saboh papeuen keu lôn. Alheuh nyan teubuleuen Ramadhan geuintat jakrong, watée nyan geuintat lé bajée, alheuh nyan geujok lé seng, alheuh nyan geujok lé keramik, alheuh nyan geupeutamong lé tanoh, alheuh nyan geupeutamong lé hanoe, alheuh nyan geuintat lé beusoe, geubantu kamoe beuet, sehingga ureuëng kaya nyan geupeugöt balée beuet kamoe. Meunyoe hana geubantu lé ureuëng kaya nyan, kamoe kadang hana meupat beuet. Watée hana meupat beuet kamoe kadang ka makwoe. Na ureuëng kaya geukueh mon bor, geuwakaf mon bor keu dayah. Kamoe mangat manoe sehingga kamoe hana jeunoh kamoe duek lam dayah. Na ureuëng kaya geupeugöt teumpat peumandian kamoe, sehingga kamoe enak lam dayah hana teuingat kamoe woe. Alheuh nyan na ureuëng kaya geubantu dapur umum kamoe, sehingga kamoe beutah di dayah hana kamoe woe. Uroe nyoe kamoe han teujeuet tamong syeuruga, malée keu ureuëng bantu kamoe. Meunyoe hana ureuëng kaya nyang bantu kamoe han item malém, kadang jameun tatuho kana kamoe jak. Man soe tamong? Ureuëng kaya tamong phon. Di ureuëng kaya syahid tan. Haji han. Teumeubeuet tan. Sapeue tan. Syeuruga tamong phon. Wab dermawan. Nyang keujeuet nyang kaya-kaya ka han ék taseumeubeuet, tamita péng tabantu ureuëng beuet, alhamdulillah. Neukoh babak seuntang dua bak, neupeudong balée ata droeneuh saboh, bék neujampu. Tinggai tanyong, "Abi, teuntang toh lôn peudong balée saboh?" "Oh, teuntang nyoe, gét." Padum nyoe neubi lapak keu lôn Abi kan, ukuran 5 kali 6, beuh, gét. Neupeugöt sampai selesai, beuji iduek. Nyan wakaf aju. Nyoe pat balée nyoe lôn wakaf keu dayah. Woe aju, lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Seulama balée nyan mantong iduek ibeuet, mak ngon ayah sabe transfer pahala dari droeneuh. Tapi neupeugöt dak jeuet bék kayée bagah brok. Keramik neupeugöt. Dari mandum aju beuton mandum, bah binan keudeh. Nyoe kayée enteuk ka patah, ka bocor, ka ini, ka itu, kan keramik saboh sidroe. Adakala kulah. Abi, neutunyok lapak saboh, lôn neupeugöt kulah saboh. Ah, padum boh seumén? Kon Abi, droeneuh teurimong beukaji uduk. Oh, alhamdulillah. Kulah aneuk inong jeuet neupeugöt. Gét, alhamdulillah. Peugöt aju. Lheueh neupeugöt, nyoe lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Droen dapat pahala, mak dapat pahala, ayah dapat pahala. Innamal a'malu binniyat. Ah, kan lagak nyang kaya-kaya. Peulom mak nyang ka hana lé, ayah nyang ka hana lé. Bék watée na ureuëng mita seudeukah, jok. Seudeukah baju. Lôn lakée meu'ah. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Ladôm watée na ureuëng mita seudeukah bak lampu mirah, seudeukah ayo. Bi seudeukah baju. Gét preh lé. Di ureuëng mita seudeukah ka idong, neujok-jok 10 kubalek sikureueng. Balek-balek ka meudum. Dum nan kriet ureuëng, ya Allah. Tapi lôn kalon sang gampông nyoe dermawan that ureuëng. Lhée thon di dang dayah kok lagée nyoe, berarti dermawan. Mudah-mudahan beumeurumpok rezeki nyang haleue. Amin. Insya Allah teuh tamaté beuseulamat iman. Dermawan mak, adak neukeubah peue hana guna. Bubloe ju keudeh. Bila mungkin beurangkat umrah. Nyang mak hana lé, ayah hana lé, sumbangan nyang banyak. Bantu. Cukôp raseuki droen kana ladang ibadat droeneuh. Nak beuet kamoe ho, seudeukah kamoe pat, tungku kamoe saho. Peue lom nyang na aneuk gadih rumoh, ka jeuet meulai keumang punyueng aju. Tungku le nyang gohlom kawen. Nyan, teuk tinggai meurumpok ngon abi sagai. Abi duri keudroe teuk toh nyang geujok. Ha? Bak teungku ramé tu. Ha, mana? Boh kai lé mak, bèk panyang lé bak teungku nyan. Jadi, nyoe dayah nyang keupeuet. Dayah teumpat tameurunoe ileumèe agama. Padum boh ileumèe teungku wajéb tameurunoe? Lhèe. Kok bisa lhèe teungku? Saboh uroe Nabi neuduek lam masjid. Ata kheun Nabi, "Al-masjid baitikum," masjid rumoh lôn. Watèe Nabi duek lam masjid, tiba-tiba trok sidroe ureueng beujubah putéh, ôk sangat leubat itam. Geutamong laju lam masjid, geuduek meupok-pok teuôt ngon Nabi, hana beukasan safir. Maksudnya, hana unta, hana guda, hana keuleudèe, hana sapeue. Kok tiba-tiba teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt. Sahabat takajub geukalon, "Soe nyoe? Soe nyoe kok bisa teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt?" Kon cuma teuduek mantong, geuteumanyong, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun iman. Nabi jaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat hireuen geuh, lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Hana meusoe lom. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun Islam. Nabi jaweueb, nyang geukheun Islam, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat sama-sama hireuen, peue jeuet lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keu lhèe, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan. Nabi geujaweueb, nyang geukheun ihsan, "An ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" Ya Muhammad, kapan kiamat? Watèe geutanyong kiamat, Nabi geujaweueb, "Ureueng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureueng nyang jaweueb." Inan baru paham malaikat, baru paham para sahabat, rupanya nyang teumanyong dikeue Nabi adalah malaikat Jibril. Nyan baru paham. Watèe geutanyong pajan kiamat, geujaweueb lé Nabi, ureueng nyang tanyong hana leubeh teupeue pada ureueng jaweueb. Rupanya malaikat Jibril. Nabi hana geupeugah pajan kiamat. Karena kiamat nyoe hana nyang tahu, cuma Allah. Bukan Nabi tak paham. Nabi kekasih Allah, tapi hana geupeugah pajan kiamat. Tapi na si ureueng nyang tuléh-tuléh kiamat, geupeugah 2016, hana jadeh geubiseuek 2018. Nyang piseuek lom 2020. Hana peue-peue. Nyan ijtihadiyah gobnyan nyan. Ijtihadiyah gobnyan nyan. Hana masalah. Nyang namun kiamat hana nyang tahu. Hana nyang tahu. Jadi gobnyan mungkin hana buet biseuek-biseuek kiamat keudroe. Nabi sendiri hana geupeugah pajan. Nyang na Nabi sebut tanda-tanda kiamat. Nyan na Nabi sebut. Antara lain tanda kiamat, ureueng kasiah ariyah berpakaian telanjang, nyan tanda pertama. Yang kedua, berjalan tanpa alas, berarti ureueng jak hana lé ngon tapak, mandum jinoe jak ngon punggong, maknanya ka banyak kenderaan. Yang ketiga, kheun Nabi, ka ramé ureueng geumbala. Maksud geumbala, ka ramé ureueng meukat ngon ureueng meubloe. Inoe sakana tanoh bina jalan, tambak aju. Gleng aju tameh-tameh meupeuet boh, gantung keurupuk-keurupuk, mita musém-musém kupi. Hana ureueng bloe, cawoe-cawoe jieb keudroe. Cit ka meunan wa uroe teuk. Eunteuk maken akhé zaman, ubena keudè mubloe keuluwarga droe. Akhé zaman lom, eunteuk keudè droe bloe keudroe. Saboh keudè peugöt keu kama, saboh peugöt untuk meukat rumoh, saboh meukat, saboh kama. Adi beudôh éh, jak bak keudè, cok péng tiek langsot, cok bak manok dua boh crôh. Eunteuk hana sira, cok péng 1000 bloe sira teuma. Langsot droe lom. Eunteuk cok péng nyan beulanja peuduek bak sot lom, bloe keudroe, uek keudroe. Akhé zaman singoh meunan. Nyoe tanda donya ka kiamat. Inoe kan ka ramé ureuëng meukat kan? Alheuh nyan ka ramé ureuëng memperbaguskan masjid. Masjid inoe meupeulagak-peulagak aju. Tapi bèk na tham panitia. Cit ka ituntut lé donya nyan, ka ilakée. Jadi ureuëng meukat pih ka ilakée donya nyan. Abéh na tham-tham ureuëng meukat, bèk singoh na ureuëng meukat nyoe bèk ka meukat lé teukeu kiamat. Hanjeuet. Lagée tuboh ituntut keuneuk maté, tuboh ituntut keuneuk maté ka na tanda, ôk ka putéh, punyueng ka kle, mata ka rabon, teuôt ka leumoh, gaki hana paih lé. Watée tasôk silop, sipak-sipak ilée peuet goe barô sôk. Hana langsong ju sôk, meunan ka meunoe-meunoe aki ka payah beuet-beuet. Ha, liang pih watée sôk silop, payah tulak silop, beumeutheun ngon tembok ilée barô sôk. Nyan tanda berarti ka malaikat Izrail ka rab toe nyan. Jadi tanda aju, meunyoe model silop sipak-sipak ilée nyan ka rab toe nyan. Nyan tanda geutanyoe keuneuk meuninggai. Meunan cit donya, tanda keuneuk kiamat, ka le tanda-tanda. Lôn ulang bak bunoe, mak. Jadi, pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi bunoe kan tiga. "Ya Muhammad, akhbirni anil iman. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Watée malaikat Jibril tanyong iman, menandakan wajéb meurunoe ileumé tauhid. Watée malaikat Jibril geutanyong Islam, menandakan wajéb meurunoe ileumé fiqah. Watée malaikat Jibril tanyong ihsan, menandakan wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti lhée boh ileumé wajéb meurunoe. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dari pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban iman." Tanda wajéb meurunoe tauhid. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban Islam." Wajéb meurunoe ileumé fiqah. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti tiga ilmu hanjeuet tapisah. Pertama, ileumé tauhid. Ileumé tauhid, ileumé fiqah, ileumé tasawuf punya guru-guru besar mandum-mandum ileumé. Guru besar ilmu tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar ilmu fiqah Ahlussunnah wal Jamaah mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyan guru besar fiqah Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyan guru-guru besar Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, beliau awai Mu'tazilah. Geuhnyan memahami Mu'tazilah, alheuh nyan pernah saboh malam bermimpi Rasulullah meulumpoe keu Nabi. Nyang keujeuet, soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Karena peugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn lam mimpi, lam teungeut, nyan asli lôn nyan. Dan Iblih barangkapeue jipeurupa, tapi Nabi Muhammad han jipeurupa lé Iblih. Iblih barangkapeue jipeurupa, tapi han jipeurupa Nabi Muhammad. Maka soe pernah kalon Nabi lam lumpoe, nyan asli Nabi nyan. Asli Nabi. Insya Allah asoe syeuruga. Teuma dubnoe kamoe, na pernah kamoe lumpoe keu Nabi tanyoe mak? Hana pun tanyoe, hana ureuëng peugah. Asa ku ih malam lumpoe, ilée ya saya pungo ya, hana ureuëng lumpoe. Ilée ibu nyang ya. Hana pun tanyoe, hana jeulaih lumpoe lôn. Na nyang geuntai maop deh ku ih malam ku. Neupeugah kan, meunyoe peureulée meulumpoe keu Nabi, beu le ingat keu Nabi, nyan insya Allah teubawa mimpi. Na sidroe murit ijak bak gurée, "Wahai guru, na lôn. Lôn pingin lôn jak meulumpoe Rasulullah, hawa lôn meulumpoe Rasulullah." Geukheun lé gurée, "Nyoe, nyoe, hawa that, hawa that." Kheun gurée, "Sigohlom ka éh ka pajoh eungkôt masen." Ijih pikeran nyan, urosan meulumpoe keu Nabi pajoh eungkôt masen. Nyang beutôi neupeugah, "Nyoe, sigohlom ka éh ka pajoh eungkôt masen, ka éh laju bék ka jeuet ié." Brat buet ka, nyang lagée nyan. Ibeudôh murit nyan, ibloe eungkôt masen, ipajoh teuk. Iéh nyoe hana jeuet ié. Beungoh uroe, ijak bak gurée. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban? Peue na?" "Kon lumpoe bukla." "Peue lumpoe?" "Sang-sang lam lumpoe lôn, lôn kalon ié laôt kok jai laôt. Ié laôt krueng kok jai ié." Watée sigohlom ka éh na ka pajoh eungkôt masen? Na. Na ka jeuet ié? Hana. Ikah sigohlom ka éh teuingat keu ié. Makanya imé lam lumpoe. Kon keu Nabi teuingat, keu ié teuingat, nyang keu nyan nyang deuh. Nyan cara geupeurunoe lé gurée. Makanya, toh nyang brat teuingat, nyan nyang imé lam lumpoe. Toh nyang brat teuingat. Meunyoe brat teuingat keu Nabi, insya Allah hadir Nabi lam lumpoe. Abu Hasan Al-Asy'ari lhée goe geulumpoe Nabi, "Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku." Lheueh meulumpoe keu Nabi, geumeudebat laju ngon bapak tiri geuh, Abu Ali Al-Jubai. Geumeudebat dua, antara laén debatan gobnyan dua. Kheun Abu Hasan Al-Asy'ari bak Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet, meunyoe maté, peue lam syeuruga, peue lam nuraka?" Geutanyong lé Abu Hasan bak Abu Ali Al-Jubai. Geujaweueb lé Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet meunyoe maté wajéb neuraka." Wajéb geukheun, wajéb neuraka. Wajéb. Wajéb. Geutanyong keudua, "Meunyoe ureuëng taát maté, wajéb syeuruga." Oh, meunan. Meunyoe aneuëk miet maté, ban lahé maté laju, maksiet hana teumé peubuet, taát hana teumé peubuet, ho geupasoe lé Allah? Nyang keunan Abu Ali Al-Jubai hana deubatan lé. Hana geupasoe lé Allah, sapai jih hana peubuet sapeue. Nyang keunan deubatan jih panyang debat. Sampai dudoe geubeudôh Abu Hasan Al-Asy'ari, geuék di ateueh mimbar, geupakèk bajée dua lapéh, geusuet silapéh. "Lagée nyoe lôn leupas jubah lôn, meunan lôn leupas aliran Mu'tazilah." Nyang geukisah ju Ahlussunnah. Inan kheueh Abu Hasan Al-Asy'ari geutuléh sifeuet 20. Geutuléh wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. 13 boh. Seumasa gobnyan na sidroe teuk ulama, Abu Mansur Maturidi, geutamah gobnyan tujoh. Jeuetlah 20. Geukheun teuk sifeuet 20. Maka jih guru besar Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, gobnyan nyang bersanad kepada Rasulullah. Nyan Abu Hasan. Makanya watée ureuëng meurunoe iéleumé tauhid, bék lhok-lhok that. Nyoe ka brat lhok, takot ka tali seumayang teuk. Neujaga mantong, bék na kalimat, peuet boh kalimat nyang mengarah kepada Allah. Peuet boh kalimat bék mengarah kepada Allah. Yang pertama, kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Kalimat aina, di mana Allah? Nyan bék na. Yang kedua, bék na kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Peue lagée meunoe, peue lagée pulan, peue lagée pulen? Tidak boleh. Hanjeuet na kalimat kaifa. Yang kedua, hanjeuet na kalimat kam. Kam. Berapa Allah? Berapa Allah? Jangan ada kalimat kam. Yang keempat, kalimat mata. Kapan Allah itu ada? Nyan jangan. Padum boh kalimat? Peuet. Aina, di mana Allah? Kaifa, bagaimana Allah? Kam, berapa Allah? Mata, kapan Allah itu ada? Nyan bék na mengarah kepada Allah. Karena Allah jangan tanya di mana. Allah tidak bertempat. Bukan di langit, bukan di bumoe, bukan di timu, bukan di barat, bukan di tunong, bukan di baroh. Pace Allah, ma'ana Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet, geukheun makam muraqabah. Peue makam muraqabah? Ho lam tajak geudeungoe lé Allah, geuteupeue lé Allah, dan geukalon lé Allah. Nyan geukheun makam muraqabah. Saboh teuk makam syuhud. Makam syuhud, peue nyang takalon tayakini Allah peujeuet. Takalon boh u, boh u nyan Allah peujeuet. Takalon boh bak teubée, teubée nyan Allah peujeuet. Takalon boh eumplam, boh eumplam nyan Allah peujeuet. Nyan geukheun makam syuhud. Ha, jadi Allah hana bertempat, kon di langét, kon di bumoe. Teungku, watée tameudoa peujeuet jaroe u langét. Jaroe u langét kareuna rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka mandum di langét, maka meunoe doa. Ma meunyoe seumpat beureukat langét, wahyu langét, dumpeue, misalnya bumoe mandum, beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe. Nyoe kana idéh mandum. Meunoe doa. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Makanya, bék peugah keu dalil, beuet jaroe langét. Bukan Allah di langét. Maka jih beuet jaroe meudoa kan bermacam cara beuet. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Boleh. Barangkali jeuet, tapi nyang lagak gandeng dua. Ya, lagak gandeng. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang meunoe, boleh. Karena Nabi watée geumeudoa, watée salat istisqa, geubeuet jaroe Nabi sampai deuh putéh-putéh Nabi, berarti manyang geubeuet jaroe. Boleh. Hai Teungku, tapi na watée Teungku Imum baca doa, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha, nyan kiban? Nyan nyang peuduek jaroe teuboh pha, nyan doa pasrah. Gobnyan meunoe sidroe, "Ya Allah, neubi peujeuet hana peujeuet, ya Allah." Pasrah that, hana meudeh meunoe nyan sidroe. Makanya watée beuet jaroe beugét beuet meunoe. Bék watée lakée BLT sagai gét jaroe. Tem doa beugét. Ha, meunoe. Leubeh lagak lom watée meudoa mét-mét teulunjuk. Nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk nyoe. Ha, nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk. Nanti na hikmah teutanyong teuh babi teuh seumeubeuet, teupeue hikmah banyak. Jadi, Allah tak bertempat. Teungku, na lagoe ayat, "Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Jadi, kok bisa neubeuet bersemayam? Kan istiwa, Teungku. Mana istiwa duduk? Oh, istiwa duduk. Iya. Meunyoe istiwa duduk, aci boh makna watée geukheun lé imum-imum besar. Biasa meuseudang imum Masjid Islamic Center, imum Masjid Raya Banda Aceh, imum Masjid Istiqlal Jakarta, imum Masjidil Haram, imum Masjid Madinah, kiban geukheun? "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Nyan meunyoe seumpat kheun tanyoe, peue kheun? Soe lé ureuëng, hana kuteupeue peue tai kheun. "Istawu sufufakum." Mana istawu, rapikan saf, rapatkan saf. Cuma tanyoe ureuëng Aceh, makna ju langsong, saf beudepat dan beurapat. Nyan ureuëng Aceh. Tapi meunyoe ureuëng laén, "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Jadi, meunyoe taboh makna istiwa, maknanya duduk, Watée kheun, "Istawu sufufakum." Peue geuyue beudah, peue geuyue duek. Watée kheun, "Istawu sufufakum." Geubeudah ureuëng meuduek mandum. Teutap leng, "Hoi, peue duek? Saya yue duek." Ilong makna kheun istawu, lôn yue rapikan saf, rapatkan saf. Makana istiwa bukan makna duduk. Nyoe kheun Imam Maliki itu maklum, serahkan kepada Allah. Tapi ulama-ulama yang lain berpendapat bahwa Allah tidak bertempat. Malah tapeugah Allah geuduek di ateueh aras. Aras sendiri hana tupat Allah. Aras sendiri hana tupat Allah. Kiban tanyoe mengaku Allah di ateueh aras? Nyang ka sama lagée ureuëng peugah pancuri dalam rumoh, rumoh sendiri hana tupat pancuri. Tanyoe ngaku pancuri lam rumoh, keu rumoh hana kutupat ilong. Maka meunan keu aras sendiri hana tupat Allah. Maka Allah itu wujud, Allah itu ada. Tapi Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai'. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya Allah wajib wujud. Makanya Allah neupeujeuet arwah ngon malaikat. Arwah tidak bisa dilihat, malaikat tidak bisa dilihat. Malaikat, kita beriman bahwa malaikat itu ada. Jadi dum malaikat mantong payah tameuiman karena ada, Allah Taala bék meucéh beudeuh barô meuiman. Tidak. Maka Allah geupeujeuet lah malaikat ngon arwah. Arwah ka hana deuh kan? Hana. Walaupun ureuëng na peugah malam Jumat keubah bu biôk bak dapu, geuwoe arwah pajoh bu. Nyang meunyoe biet-biet geuwoe arwah ka pajoh bu, nyang habéh eungkot bak geulakée. Mungkin geutamong lam kama tanyoe beulaku meugapeue-gapeue laju, ho, eungkot bak keubah. Nyan dagun laén nyoe na bak dapu. Hana nyan kon. Teuma haba ureuëng jameun kadang tanyoe han ék taboh pham. Maksud ureuëng jameun neuk malam Jumat keubah bu, maksud jih neuk malam Jumat khanduri bu neuk niet keu mak. Bahasa ureuëng awai han ék taboh pham tanyoe, payah tanyong bak ureuëng leubeh-leubeh lom tuha lom. Nyoe, hai dum bahasa ureuëng Aceh han ék taboh pham, apalagi makna Quran, makna hadis. Kadang geukheun lé ayah, "Gam, peue yah? Nyang na kajak sikula beungoh nyoe?" "Insya Allah na, Yah." "Nyang kawoe sikula kan, lé kapajoh bu kaseumayang, kajak u lampôh, kaceumeucah that beuh." "Gét, Yah." "Peue tacah, Yah?" "Ka-eu aju kayée-kayée nyang hana boh kacah mandum, kakeubah nyang na-na boh nyan." "Gét, Yah." Iwoe sikula, lé pajoh bu seumayang, iasah parang beureuti tajam. Ijak u lampôh. Iceumeucah aju, rambot hana boh ikoh. Bak drien hana boh ikoh. Bak langsat hana boh ikoh. Abéh ikoh. Nyang na ikubah bak sagoe lampôh, bak jôk nyang le boh. Geuwoe yah i keudè geutamong lam lampôh meupép-pép sadoe ngon ôk. Bit-bit kah jeuet keu aneuk saboh. Keupeue kacah bak rambot, bak drien, bak langsat dum? Bunoe beungoh peue dan peugah. Bunoe beungoh ubah kuceumeucah. Peue dan cah. Bak kayée hana boh. Ma nyang kucah na boh. Saboh tam boh. Ni kubah nyang na boh, bak sagoe lampôh, pat bak jôk kubah dum boh. Geutanyoe nyang ka peuke kah lôn bui. Boh jôk kubah. Seubet nyan soe salah? Hah? Mandua hana salah. Haba ayah hana soe ék peuphom. Haba aneuk jih deungoe lagée deungoe. Seubeutôi jih aneuk nyoe sigohlom ceumeucah pakon han jak bak nek. Nek, nyoe ayah geuyue ceumeucah. Peue cah? Geupeugah geuyue lampôh bak kayée hana boh, geuyue koh mandum, geuyue keubah hana boh. Nyan bèk kayée koh bak drien hana boh. Ah, ka na soe peuphom kan? Seubeutôi jih hana muphom Quran, hana muphom hadis, tajak bak ulama. Meunan, bèk tamubuet keudroe ju. Nyoe boh makna Quran keudroe, tabeuet mantong baréh sampéng dum. Ulôn beuet-beuet malam puasa, neukiban ureueng beuet dum papoh dua watèe nyan. Inna qalu, tateupeue watèe ramai. Nyang ka kai teungoh peuet, inna a'taina. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo, ka jeuet neubeudôh jeuem ka po peuet, inna kai beuet lam. Tikhan beuet, tikhan pengumuman. Nyang keu nyang buet. Nyan reutak-reutak nyan boh makna Quran, mangkana buet teuh. Makanya bék boh makna Quran reutak nyan. Nyang peureulée peugah, ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa, serahkan kepada Allah. Cuma nyang bék peugah-peugah, Allah nyoe geuduek di langét. Allah tak bertempat. Maka bék na kalimat aina, di mana Allah, jangan ada. Yang kedua, kalimat kaifa, bagaimana Allah itu, kiban Allah nyan. Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang ketiga, kalimat kam, berapa Allah, jangan tanya berapa. Allah ka lheueh neupeugah keudroe, "Qul huwallahu ahad." Pakon han wahid? Kenapa ahad? Meunyoe wahidun, pasti ada isnani. Tapi meunyoe ahadun, tidak ada dua. Qul huwallahu ahad. Allah itu esa. Tidak ada dua. Makanya jangan mengarahkan kam, berapa Allah, bék. Empat, mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Allah cit kalam ka na. Allah hana didahului lé hana. Na Allah kon kareuna na tanyoe. Na Allah kon kareuna na alam nyoe. Na tanyoe kareuna na Nabi, tapi na Allah kon kareuna na tanyoe. Kareuna Allah wajéb na, tanyoe harôh na. Jeuet na, jeuet hana. Nyang wajéb na Allah. Makanya nyoe kheueh ileumèe tauhid geuyue meurunoe sifeuet 20, insya Allah ka meumadah. Na neumubuet sifeuet 20, mak? Na, sifeuet 20 padum boh? 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, saboh harôh. 41 tamah sikureueng keu 50, nyang geukheun akaid iman. Jadi ka muphom ata nyan, insya Allah ka beureh nyan. Hai Teungku, meunyoe hana jeuet ata nyan kiban, insya Allah ureuëng Aceh jeuet, seulama hana geuteubiet dari Ahlussunnah wal Jamaah mandum jeuet, cuma han jeuet geuatô. Lagée tanyoe tanyong, "Umi, jeuet Nabi apléh limong?" "Hom, aci Teungku kheun ilée, eunteuk nyang salah kupeugah." Oh, tatanyong bang nyan bak tanyoe geukheun. Adam, nyan nyoe Nabi apléh limong. Idris, nyan nyoe, nyoe nunggu. Ilyasa, nyan nyoe nunggu. Yahya, nyan nyoe nunggu. Boy, hana boy Nabi apléh limong. Jadi, meunyoe nyang beutôi geuturi, nyang geuturi, nyang ka jeuet. Nyang ka jeuet, ya. Ka jeuet keu ureuëng. Sabab meunoe, meunyoe taseubut nyang kon geuteupeue ju, nyan nyang ka jeuet keu ureuëng nyan. Tapi insya Allah meunyoe tajok aneuëk bak dayah, carông. Tapi seulama ayah ngon mak bék beungéh keu gurée, baru carông aneuëk. Tapi meunyoe mak ngon ayah beungéh keu gurée, sinyak adak beucarông di Mafai teutap jibangai. Karena keujadian masa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Na turi? Na. Seudeukeun turi, nyoe tanyong pak meureumpok. Na tom neudeungoe nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mak, gobnyan beur'uzlah 25 thon. Geuasingkan droe, gak berzikir. Além beliau, arif, kasyaf, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Meunyoe lam riwayat laén pernah geumeulheueh ngon malaikat maut. Hayeue gobnyan, biodata gobnyan lagak. Cuma lôn neuk kalon mantong cerita gobnyan lam saboh kitab. Adi teungoh geuseumeubeuet-seumeubeuet Syekh Abdul Qadir Jailani na tukang fitnah. Tukang fitnah lam gampông. Jadi, jak lom rumoh Syekh Abdul Qadir Jailani malam. Ikurek aju pageue jak lom putra buet Syekh Abdul Qadir Jailani malam putra buet ngon murit. Paih di lom teungoh geupajoh-pajoh daging ayam. Geupriek lé, geujok keu murit, geupajoh keudroe, geujok keu murit, pajoh keudroe. Nyang keu nyang buet geuh. Nyang lom bunoe, nyang intip-intip bunoe, iwoe ju. Iwoe bak ayah sineuk, sinyak nyang geujok-jok daging bunoe, bak ayah jih jak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat jok beuet nyak?" "Bak Syekh Abdul Qadir Jailani." "Nak moho jok." Pakon meunan? Pakon meunan? Aneuk droen geupeugöt lagèe aneuk yatim. Lagèe aneuk hana ayah, entah hai tabi, teuteumé ngon nyang pajoh jok keu jih. Alèh aneuk droen geupeulakukan lagèe lamiet, geuyue phon peungalakaian. Tu beurah hantong. Nyang pajan malém ibeuet, putéh ôk hana jeuet meunyoe nyang buet nyan. Oh meunan, dua mata khu leungkap data. Meunyoe aneuk lôn, gohlom ilhab ka jok keunan. Di ayah sinyak bunoe hana pike panyang. Beudôh langsong bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Tapi yôh." "Göt." "Sinyak lôn puwoh." Tahu Syekh Abdul Qadir Jailani. Pakon kok tiba-tiba? Pakon meunan? "Sinyak lôn puwoh. Kujok sinyak keunoe kon kupeugöt lagèe lamiet. Bèk na peugöt aneuk lôn lagèe aneuk yatim, na ayah nyang pat, sép mantong kubi. Bèk teuma-teuma droen pajoh neujok keu jih, neuyue buet phon galak-galak droen, meunyoe peureulèe le buet neumaneuk droen." Meusikrek hana geuseuôt. Cukôp tasawuf ureueng. Seungab Syekh Abdul Qadir Jailani, seungab. Ikah pih ka eu keunoe tulông, ka soe bajèe aju. Dan neumi meumandang teuyah kreueh that-that su. Soe bajèe aju, peue lom neuhat. Soe bajèe. Cok bajèe-bajèe pasoe lam tah lom. Jak keunoe teuyah peubeuet. Keunoe peugöt galak-galak nyan. Bi makanan teuma-teuma nyang pajoh. Meunsa neugom hai tabi. Nyan tara pasoe bajèe. Dan manyak nyan ie mata meuleng-leng ipasoe, ipasoe. Ya oh. Puwoh ju. Syekh Abdul Qadir Jailani meusikrek hana geuseutham. Meusikrek hana sot. Cok aneuk puwoh ju rumoh. Trok rumoh tamong. Duek. Duek. Rukon iman padub? Nam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Rukon Islam? Limong, mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakat, haji bagi yang na mampu. Rukon uduk? Nam, dua thô peuet basah, nyang basah lam ayat, nyang thô lam hadis. Layan sifeut Allah nyang wajéb tameurunoe 20. 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh, bak wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harôh bak Nabi saboh. Ci kheun, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nabi 25, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, dan Lut, Ismail, Ishak, dan Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Malaikat nyang wajéb turi, 10. Soe bajèe lom? Soe bajèe lom bèk ka eu tulông. Tah-tah cok, bèk peusoe lé bajèe. Cok sinyak peugisa lom bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Ah, ka leumiek takuah. Nyang bunoe ceukang takuah. Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekh, padahai sinyak lôn, alhamdulillah, ka jeuet idumpeue. Dengan berkat Syekh neuajarkan sinyak lôn, alhamdulillah, peue nyang lôn tanyong ka jeuet dih. Nyoe sinyak lôn peugisa bak droeneuh balek, insya Allah, alhamdulillah. Geuseuôt sikrek, geuseuôt. Kon hana lôn teurimong sinyak lé bak teumpat lôn. Tapi Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Cok sinyak puwoh bak teumpat laén. Meucoh-coh payah puwoh. Nyang lôn keumeuk tanyong, musibah aneuk hanjeuet ibeuet, musibah aneuk hanjeuet jima phai, soe salah? Salah mak ngon ah. Meunyoe ureuëng chik sinyak ka neujok bak gurée neuyue peubeuet, bék neuhina-hina ureuëng peubeuet cara bak gobnyan. Ladôm na nyang ureuëng cit hana geuyue beuet, yak-yak u blang keureueng, malém ngon seumula jih. Yakin lôn peugah, mak. Gurée geupeudong sinyak tanyoe kon beungéh, tapi sayang neuh, apai neuh, apai. Apai aneuk meutuwah. lôn kuharab aneuëk. Pabila lôn hana lé umu singoh aneuëk, bak teumpat duek lôn taduek gata aneuëk meutuwah. Maphai neuk, maphai. Kan beungéh keu teungku. Malah meunyoe tanyoe hana geupaphai lé gurée, peunasaran teuh, peujeuet hana geuyue paphai bak lôn. Itanyoe kon tanyong, na phai lôn nyoe, dum. Ka duek malam. Kon nyoe rah ék lé mak. Kon teuh meuhai ék ka beurah tawoe. Nyang gaya akai. Laula lim-lim lakasura alim. Dak meukeun karena-karena that jai ureuëng malem. Makajih bék mayang-mayang ngon gurée mak. Sayang keu gurée. Ulama salaf, ulama khalaf, ulama salaf, watée geuék beuet geumé péng keu seudeukah. Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb ayeb gurée bak mata lôn, ya Allah. Supaya pakon? Meunyoe teuhah ayeb gurée, tanyoe hana galak lé keu gurée. Watée hana galak keu gurée, gadôh mahabbah. Watée gadôh mahabbah, berarti tanyoe hana beureukat iéleumé. Itanyoe kon tacari-cari keusalahan gurée, taduek lé bak keudée, meunyoe meunurot kah kiban gurée. Hana jeulaih. Nyan treun beuet bak gobnyan, treun beuet bak gobnyan, duek bak keudée keu gobnyan lôn peugah. Ilôn kuék sagai beuet até utan. Meunyoe carang leubeh carang Abu Jahal. Abu Jahal licik that, meunyoe udeb rangking that. Carang Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet, sabé na ék beuet. Asai Nabi seumeubeuet, teutap na Abu Jahal lam kawan. Tuléh. Watée Abu Jahal jak u luwa kota, ikirém ureuëng yue tuléh. Watée hana Abu Jahal teumpat, ikirém ureuëng jok catatan yue tuléh peue nyang Nabi peugah. Cukôp licik Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet na tujuan. Peue tujuan? Jak lom-lom salah Nabi. Nabi pane na salah, maksum. Nyang keujeuet meunyoe na murit ék beuet teubalée tujuan jak lom salah gurée, cucoe Abu Jahal. Meuteuôh lôn ka jeuet dipat dalam bilék bunoe, ka lheueh kumulang, kunak debat gurée beuteumé treun ngon punggong. Hana peue peucangklak droe teubalée, lam dayah numboi sa, woe gampông ék u buet teuh. Bék mayang-mayang ngon gurée. Leumbot, leumbot. Kareuna até gurée nyoe hana mudah tacok, teungku. Kadang teuék beuet taduek mantong reundah, reundah. Reundah. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Manusia nyoe geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Geupeujeuet dari tanoh. Peue hikmah tanoh? Hikmah tanoh reundah. Hikmah tanoh reundah. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan kheueh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh punggong laôt. Maka jih lam laôt ie hana habéh-habéh. Ureuëng udeb meureundah, ureuëng nyan nyang gét keubeurkahan udeb. Hana pingin gobnyan leubeh, seulalu pingin meureundah. Bah pun carông ateueh balée han geunampakkan carông dikeue gurée, kareuna yo geutakot teupéh até gurée teuh. Tanyoe tadebat gurée dikeue murit nyang laén, jatuh harkat martabat gurée. Sigoe ngon weueh até gurée ngon sigoe nyan ngiek-ngiek tanyoe trok yuk. Bék mayang-mayang, bék péh-péh nyan. Imam Syafi'i pernah berdebat, tapi debat Imam Syafi'i pingin meluruskan hukum. Debat tanyoe pingin beunyungkap punggong gob. Tak boleh tanyoe meunan. Imam Syafi'i berdebat, tapi debat ingin luruskan hukum. Maka lôn peugah bunoe, Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geukheun beuet. Tapi Imam Syafi'i firasat tinggi, karena kan aulia. Watée lheueh trok beuet, geuteupeue Imam Syafi'i geuduek likot, Imam Maliki likot tameh. Likot tameh, han geuduek deuh. Sabab enteuk meunyoe geuduek deuh, hana nyaman Imam Syafi'i. Geuduek musom. Tapi Imam Syafi'i paham. Lheueh trok beuet, lheueh dumpeue-dumpeue, Imam Maliki geuwoe. Watée geuwoe rupanya sigohlom geuwoe na geutuléh bak tameh masjid. Kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Nyang geutuléh geukeubah bahasa bak tameh masjid. Imam Syafi'i watée lheueh tôb beuet geujak bak tamé nyang geubaca teuk, "Kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i." Geutuléh Imam Syafi'i, "Kalau bukan karena Imam Maliki, aku pun tidak dapat mendapatkan ilmu yang banyak." Saling memuji, saling merendah, itulah ulama. Imam Maliki geupuji Imam Syafi'i, Imam Syafi'i geupuji Imam Maliki. Nyan alim ulama. Sama-sama pingin merendah. Maka hikmah tanoh rendah. Tanoh nyang paleng rendah, tanoh nyan nyang le teudong ie. Ureuëng nyang udeb merendah, ureuëng nyan nyang na keubeurkahan udeb. Mak merendah ngon lakoe. Adak beukreueh su meureundah. Engkau ka bunoe ka talah nyang bak laba, meuka peusieng tan kawé keunoe kawé keudeh. Seungab, seungab. Kutampa ka teupeue droe keu la ilaha illallah, meuratéb, meuratéb. Nyan meunyoe neumeuratéb, lakoe tamong lam kama jak cutiek droe, peue keuneuk meuninggai droe kai pinta lé peue. Nyoe watée lakoe lakée tampa, kutampa ka teupeue droe, ci, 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 tuam tampa. Lheueh tampa barô klik, trok até tampa lôn. Ilôn kuyue pura-pura. Igoe palsu saboh karang ipo. Seuréng suami kreueh-kreueh su meureundah, meureundah. Kacok andok keunoe siat, kawé keunoe, kawé keudeh ka mugreb. Ikah neumiet pih mantong inoe ka plueng-plueng inoe kusinthok lam mon teuk. Pakon kreueh su. Phon manök nyang ka sinthok lam mon. Mupeue lakoe lagée nyan. Peue cit meunan maileng aneuk. Padahai lam kitab geutuléh, ureuëng peumulia aneuk keu le pahala. Sampai keu aneuk neukheun droeneuh, droeneuh hana neujak sikula. Meuleumbut ngon aneuk. Na saboh masa akan droeneuh jeuet keu aneuk singoh. Neupreh. Dan na duek bak pintoe singoh, ulée teuôk ngon ulée nyoe hana meurilé lhée boh ulée. Na teungoh meuhôi, ka bombu nyoe. Preh singoh. Ka jeuet teuh aneuk inoe neupeumulia, neupeugét. Lôn peureunah saboh uroe baroesa. Lôn duek bak keudè, lôn jieb ié. Paih lôn paleng bak TV. Icok aneuk iseupôt bak tameh meuninggai. Han lôn teujeuet kalon, kareuna lôn han itheuk. Allahu Akbar. Dikheun lé ureuëng, "Teungku na-eu?" "Bék, han sanggob." Bak tameh ipoh lé yah meuninggai. Ho ka até nurani ayah, ho ka até. Tapi mungkin ayah nyoe mungkin na teupeh deungon sabu kadang. Neupeujiôh keudeh ayah sabu nyan, neupeujiôh keudeh. Pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat ingat keudroe teuh. Meunan cit abang-abang nyang na teupeh chip, pingat barangkasoe jeuet pingat abang. Barangkaban jeuet na meu'en hana meunang, barangkaban jeuet na meu'en. Chip nyan na poi kon hana poi, satelit ateueh ulée pat satelit. Ikawal chip. Ikawal chip nyan Teungku. Kon bangai Cina, Jeupang, beunturi Jeupang. Ipeugét tutue lam laôt, tutue lam laôt. Laôt itambak. Itanyoe tatambak icok i laôt. Jeupang, Jeupang, lam tanoh keureta apui plueng per menit. Keureta apui lam tanoh. Tanyoe lam tanoh glang. Takheun na keureta apui pat krueng manéh, hana plueng-plueng idong keudroe. Kon salah bumoe Aceh, tidak salah, cuma teknologi kalah ngon ureuëng laén. Makanya meunyoe teknologi hana peue na meutandeng ngon awaknyan. Uroe nyoe teubiet game nyoe, singoh teubiet game laén. Uroe nyoe teubiet nyoe, singoh teubiet laén. Nyang tanyoe teutap bék tateumé seumayang, bék tateumé jak beuet, bék tateumé pajoh haleue. Nyang keu nyan 24 jeuem taduek bak keudè. Culok cok saboh, duek peuék teuôt-teuôt mat HP singét. Ka poh 4 malam. Péng hana lé. Ya inong hana malam-malam takheun ya inong seupôt. Cok honda saboh, pakék bajée u dalam, jak bak pat na kafe-kafe nyang barô-barô duek. Peuduek tah-tah ateueh meuja singklet-singklet, peusan ié dua boh, cincau. Ma keubah lam blang seumula. Ayah keubah lam blang tarek rambu. Ma geurukuek poh 7 beungoh, geuiktidal poh 1. Na aneuk ipat bak keudè kupi duek ngon-ngon telepon. Watée ma keumeukoh, yue peubloe padé, yue bloe iPhone ngon selfie-selfie. Peue aneuk lagée nyan, aneuk seupah seupeueng kureueng malo, göt tamadeueng ma hai pakoe. Hana soe sayang ma tanyoe meunyoe kon tanyoe nyang sayang. Igoe na ma droe, sayang ma droe jih. Pakon adoe-adoe nyang inong-inong nyoe ci pike bak abéh pike, pakon han tawoe sikula tarah piréng, tasampoe jeulabah lam rumoh, tasek naleueng-naleueng. Nyoe naleueng lé jakrong ditamong. Muka gleh, mon meulumut. Kaso teumpat éh tatiek lam uroe keu ot yai kuroe. Bèe bantai, subhana malikil kudus. Allahu akbar. Ubah keudéh akai nyan, peue taduek-duek bak-bak kafe tiep-tiep uroe, tiep uroe hana mampu meurusan. Cuma cok lé HP selfie-selfie. Peuduek neungunci moto, gunci Honda, teungoh poto-poto ka trok awak leasing. Rupanya peuet buleuen hana itôb Honda. Peue tameugaya-gaya lagée nyan, cok tah kilét peuduek ateueh meja. Ansang tanyoe cit toke pengusaha batu bara ansang. Tawoe inan mubloh iték gob ngon bayeue. Keupeue meunan meugaya-gaya? Sayang keu ma, sayang keu ayah. Meunan cit abang-abang, syukur alhamdulillah na dayah i gampông, jak beuet, jak beuet. Ka han ék tamondok, tajak malam. Tawoe poh-poh 11. Kadang tanyoe hawa ta-eu bola, tajak bak TV, taduek keudroe, nonton bola. Makana tanyoe teungku bèk taduek ikeue, taduek likot. Nyoe taduek ikeue, igoe eu tanyoe, hana eu leubeh. Sabab tanyoe teungku kan bèk-bèk deudeuh that, nanti jeuet keu patrum gob. Jadi meunan lah. Jadi sayang keu ma, sayang keu ayah. Meunan aneuk inong nyang gadih-gadih. Syukur nyang ka mondok-mondok lam dayah, syukur talakée beu-istiqamah, duduek lam dayah. Teungku, phét that teungku lam dayah. Meunyoe mangat ka lam dayah geukheun. Ci duek ju ilée, berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Jak ju beuet, ka hana jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku, ka beuet. Peue tapike panyang that teuma. Meunan cit mak-mak, sayang keu aneuk, bèk poh-poh sinyak. Iron pih watée lakée bu sinyak saboh macam. Mak, bu. Mak, bu. Saat bu, saat bu. Saat nyoe boleh tabi bu mantong. Kuculo yong ma keulam pruet teuk. Nyakai. Ah watée sinyak ka meuculok jaroe mimpoh lam jaroe, reuôh ka iteubiet bak dhoe, nafah ka seuuem, gaki ka leupie, jaroe ka leupie, barô duek sampéng. Neuk, ék ayam penyet. Ék ayam geprek, neuk. Ék keu boh anggor. Jeumaya bloe. Ei li lôn. Sinyak pajoh bék jeuet, mamak suleueng jeuet. Ei. Mamak pajoh keudroe mantong ei lôn. Babah lôn ka phét, mak. Ka pajoh aneuk tuah. Ka sayang keu ma aneuk. Dek ka ék lé. Sama cit geutanyoe sayang keu ma, sayang keu ayah keu meunan. Watée ma ka lam kuleumbu, mata ka rabon, jaroe hana paih lé, gaki hana geuteuk lé, geuhôi, geuthok lé pintéh. Hek. Hak hek, hak hek ka bunoe kah. Kaboh bu aneuk. Asai ka keuneuk gok jak, kabu. Asai gok jak, kabu. Bah teupeue lôn keuneuk jak lôn, ah. Bu, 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 bu saat. Oh, tan. Ijak, bu iboh pép-pép teutap. Icok ju piréng, piréng-piréng thot hai cok laén deukot meunular peunyakét ma. Cok piréng ju ma pajoh, boh bu. Pak bu, ah. Meukuah hai boh. Nyan teuk hôi lom, teuh-teuh hana geutegok jak, hôi lom, geutegok jak, hôi lom. Empat bu, ah. Pak ie. Lôn keuneuk jak. Ipeuduek, jangankan disuleueng nyan tutôi. 5 thon geusuleueng bu lé ma ho ka balasan. 5 thon ma uet badan ho ka balasan. 5 thon ma rhah kotoran ho ka balasan. 5 thon ma sugoe ôk ho ka balasan. Ho ka balasan nyan mandum. Hanjeuet tajak ma mat jaroe dua boh ma peujak bak jalan. Watée ka jeuet tajak balasan taplueng bak ma. Watée talakée bu ma suleueng, tapi balasan uroe nyoe ma geulakée bu meusidroe tan soe suleueng. Malah meu-eu han teumuka ma, sabab ié babah meurijah-rijah. Nyoe ié babah ureuëng laén, ié babah-babah dua. Pi meu babah ma, mi peureumeun han. Dak na cok ma peuék lam moto peuduek likot, peuduek peurumoh ikeue. Ma i likot lagée boh um gulé-gulé likot. Maka jih tanyoe peurumoh beusayang keu lakoe, peugah bak lakoe nyang ka abéh tuwoe keu ma. Kiban lakoe-lakoe dum tuwoe keu ma bak peutimang peurumoh. Bloe méuh keu peurumoh meuploh-ploh manyam, limong manyam, peuet manyam, pusok bak jaroe peurumoh, bak jaroe ma karét kat saka. Sikrek ijo, sikrek mirah. Lam kama peurumoh éh pasang AC, lam kama mak cuma kipah angén ata jameun. Hai tem masék payah seupot-seupot dua goe barô tem masék lom. Tatanyong bak ma, peue jih hai puta, hai tem puta mak ka péh-péh lé barô puta lom. Dub nan jeuet keu aneuk. Ridha ureuëng syik, ridha Allah, murka ureuëng syik, murka Allah. Nyoe mandum tanyoe awai jeuet keu aneuk dudoe jeuet keu yah. Walau aliman, walaupun malem. Maka meunyoe cerita teuntang ma nyan leubeh hayeue lom cerita Syekh, apa, sahabat, tapi kon sahabat, Sayyidut Tabi'in Uwais Al-Qarni, kiban cerita beliau. Maka sayang, intisarinya sayang keu ma, sayang keu ayah. Droeneuh ayah bèk neupoh-poh sinyak, neusayang keu sinyak. Bi peue-peue nyang ilakèe, seulama hana meunentang syariat, peuturot laju. Karena na saboh masa singoh akan ipeuturot tanyoe lé aneuk. Keucuali 'oh ilakèe meunentang ngon syariat. Meunan cit ureueng inong, meunyoe meunentang ngon syariat, bèk peuturot. Karena geukheun lé Nabi Adam, "Lôn lam syeuruga, roh lôn peuturot keuinginan Siti Hawa." Keuinginan lôn, seandai hana kupeuturot keuinginan Siti Hawa, hana lôn pajoh boh khuldi, ka lôn peuturot. Ka jeuet tanyoe lakoe meunyoe that tapeuturot ureueng inong meuramah tanyoe. Ureueng inong nyang kangkang geulakèe, pajoh bakso teungoh mugreb. Teungoh azan, teungoh culok-culok bakso lam babah tanyoe. Hayya 'alas shalah. Bak meuseujid, bak meulasah, bak balè beuet. Teungoh boh-boh sawoh lam bakso. Keuinginan ureueng inong. Watèe malam Ahad, ya pakat ék odong-odong. Lakoe-lakoe ék duek ikeue lom. Han taék, kayue ék. Nyang keudroe ék ju ha. Meu-ék ku ék, ék ju. Duek rot teungoh, sinyak binéh. Sinyak-sinyak. Nyan cok lé HP video call, todong-dong meunan video call. Ini lagi di atas nih, di atas. Allah. Geujeuet meunyoe tateupeue peuturot ureueng inong jadeh meuramah tanyoe ureueng agam. Maka jih ureueng inong neulakèe nyang bèk-bèk meunentang ngon syariat. Oh, meuseuen lakèe jak tajak pajoh bu sigoe binéh laôt, jeuet uroe Jumat neujak. Até hana jak gob. Bukan han jeuet-jeuet, tapi jagalah batasannya. Nah, jadi peumulialah sinyak, peumulialah ureueng syik. Karena nyan gaséh sayang tanyoe mak. Nah, meurunoelah ileumèe tauhid mangat taturi Allah. Keudua, meurunoe ileumèe fiqah. Mangat sah seumbahyang. Huköm syarak tameurunoe. Wajéb, sunat, hareuem, meukruh, mubah, sah, bateue. Wajéb, yusabu ala fi'lih, wa yu'aqabu ala tarkih, tapeubuet dapat pahala, tatinggai meudesya. Sunat, tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya, seulama bèk tapéléh. Peubuet wajéb, seumayang. Na seumayang, mak? Alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Rukon seumayang, 13. Peutama wujud. Keupeue wujud phon? Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di beurdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah. Pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tayeuet awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Tayeuet akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nyan rukon seumbahyang. Baca, tayôn sinyak, kan sinyak-sinyak teungeut, mak-mak jeuet rukon 13. Ka iwoe sinyak laén saboh teuk, tapok-pok lom. Takeu anggota tujoh. Padum boh anggota tujoh lam seumayang? Hai, cit ka tujoh, pane lapan. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot, ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Ka na tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot, ulée bék beuet-beuet. Maksud bék beuet ladôm watée geusujud kon khém salah. Maksud Allah apa salah. Geubeuet. Geupeuduek lam bateue seumayang, ka na lhée boh sujud. Ladôm lé geupeuduek keunong batée bak dahi. Apa kira ka? Geubeuet seumpôh peuduek lom. Maksudnya nyang keu nyan bék beuet-beuet, keucuali beuet tu Rabbighfirli. Nyan mana? Nyan hukum syarak wajéb belajar. Karena nyan kan hukum Islam. Berarti meunyoe geutanyong iman meunoe tauhid, geutanyong Islam meunoe fikah. Fikah nyang tameunoe seumayang, puasa, zakeuet, haji, meusuci, belajar. Najis, tateuh najis, teuntèe rumus-rumus najis, belajar najis. Nah, habéh tameunoe nyan nyang geukheun Islam. Alèh nyan saboh teuk, ihsan. Ihsan geumeunoe ileumèe sufi, tasawuf, safa. Safa bersih hati. Tamak, ria, sombong, dengki, ujub, nyan meurunoe mantong. Nyang deuh-deuh. Kiban geukheun ujub, ujub hireuen, hireuen ibadat bak droe. Ria, meunyoe ujub peuleumah ibadat bak droe, meunyoe ria peuleumah ibadat bak gob. Inan beda dua. Meunyoe ujub peuleumah ibadah bak droe, meunyoe ria peuleumah ibadah bak gob. Nyang ka nyang meurunoe bèk roh meupeuleumah. Nyang keu nyan lagèe bunoe lôn ceritakan teuntra Palestina pakon geutôb muka. Nyang keu nyan bèk leumah bak gob. Jadi cuma seb Allah nyang tahu dan malaikat Allah. Hana pingin peuleumah bak gob. Nyoe dua uroe teuk taraweh. Sigohlom rukuk jok HP bak aneuk miet. "Dek, watèe kakak rukuk foto bah." Lheueh seumayang langsung peuék bak HP. Lagi salat taraweh bareng. Seumayang tok dua rakaat woe ju. Cuma pingin peudeuh-peudeuh mantong, kon pingin lillah. Adak meunyoe pingin lillah, hana urusan ngon HP, teutap ibadat. Keucuali gob foto, nyan laén. Gob foto. Nyan meunan. Jadi bèk peudeuh-peudeuh bak gob. Tapi meunoe lom, hanjeuet laju langsung tanilai, oh, geupeudeuh nyan bahwa ria, jangan. Karena na meunyangkot konek ngon até. Contoh meunoe konek ngon até. Sidroe ureueng seumayang Isya bak rumoh pesta, ka poh 2. Jadi, aneuk miet mantong peugöt seureubet. Jadi, geukeumpat taseumayang nyoe. Jadi, na lapak bacut paih beulet musala bak sagoe. Geuleueng laju musala, geuseumayang laju. Nyang duek-duek nyan ka peugah, "Ria." Kiban tanilai ria gob, kadang nyang geuseumayang hana niet geupeudeuh bak tanyoe, melainkan cuma karena ka teungeut mata, gak seumayang Isya lé geunaéh. Lagèe ureueng jok péng 1 juta geuyue tuléh bak papeuen, hanjeuet tahuköm ju ria, karena meunyoe nyang jok nyan na konek até tujuan peudeuh bak gob, ya ria. Tapi tujuan nyang geujok meunyo meubangkét até laén nyang item seudeukah, hana peue. Nyoe pat péng 5 juta, teungku tuléh bak papeuen. Tapi niet lam até hana tujuan bri teupeue lôn jok, tidak. Melainkan meunyo geumar até ureueng laén nyang item seudeukah. Boleh. Jadi nyoe bèk tanilai ju gob barangkaho, lagèe tanyoe kalon rumoh raya, donya. Ék moto mewah, donya. Nyang geukheun donya, tacinta sesuatu jeuet mudarat lheueh meuninggai. Nyang nyan donya. Tacinta sesuatu jeuet keu mudarat lheueh meuninggai. Contoh, na boh drien dua boh raga. Tameukat keudroe teuh, dari beungoh, luho hana rumpok seumayang, asa hana seumayang, meugrib hana seumayang, insya hana seumayang. Beuet tinggai. Gara-gara boh drien dua boh raga. Nyang keu nyan donya. Nyang keu nyan donya. Tacinta sesuatu jeuet mudarat lheueh meuninggai. Di Abu geuék moto saboh M leubeh. Moto keudroe nyang keudroe, seumayang keudroe, hana teubiet-teubiet lam musala. Moto idong keudroe. Itanyoe ngon Honda brok saboh hana seumayang, koh keuneupot. Bloe cèt-cèt pelak. Inan hana minah-minah bak Honda. Hana nyang cok keuneupot peuduek teusila. Nyang keu nyan buet. Hana nyang cok seutang wiek u yup. Cok rem boh, paih galak-galak boh roe. Ha, nyang keu meunan-meunan buet. Padahai ngon Honda brok nyan meunyoe maté, mudarat. Pakon mudarat? Pakon hana ka seumayang, laloe ngon Honda. Pakon hana ka jak beuet, laloe ngon Honda. Peujah hana ka meuseulaweuet, laloe ngon Honda. Peujah hana ka meuratéb, laloe ngon Honda. Tapi ulama teukeudayang, hana lah sibuk ngon nyan. Moto tagob jok, idang keudroe. Hana meupeureumeun pih, peureulèe moto untuk geujak kan. Nah, maka jih bèk langsung ju tanilai gob ria, bèk langsung tanilai gob donya. Karena tergantung pada konek até. Abéh lhèe boh ileumèe tameurunoe, nyan barô timang udép. Meurunoe ileumèe tauhid taturi Allah, meurunoe ileumèe fikah sah seumayang, meurunoe ileumèe tasawuf nyan jeuet tajaga amalan. Tauhid keu tanoh, fikah keu asoe, tasawuf keu pageue. Ka leungkap nyan mandum, lagak udép. Beuna udép meureundah, barô meutamah lagak. Bèk sombong. Maka jimak meureundah ngon lakoe. Bèk beungèh-beungèh. Lakoe keu kreueh teungku, kacong dok keunoe, kawét keunoe, kawét keudéh. Bèk beungèh. Cok ié saboh glah, peuduek ikeue musala, baca Ya Latif. Ya, lam, ta, fa. Peuet boh huruf. Ya, lam, ta, fa. Ya Latif. 129 goe. 129 goe. Lheueh neubaca, neupruh lam ié, neucok ié neujok keu lakoe. Neupeuduek di ateueh meuja bah na geupajoh bu. Nyan meunyoe lheueh geujieb ié nyan, singoh seupôt adak geumeuhôi hana keukreueh lé. Cok andok siat. Nyan teuingat aju ka keunong Ya Latif lakoe lôn. Peue makna Ya Latif? Wahai maha lembut. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Sinyak nyang bateue-bateue, nyang batat-batat, baca Ya Latif, boh lam ié, cok ié bi keu sinyak. Insya Allah. Insya Allah. Nyan zikir nyang geuamalkan lé ulama-ulama awai nyan, geuamalkan lé Imamuna Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i nyang geuamalkan, malah bak akhé amalan na geumeudoa lom, doa teuntang masalah Ya Latif. Baca Ya Latif. Tanyoe lakoe pih meureundah ngon peurumoh. Peurumoh meupèp-pèp bèk beungèh. Kon pèp-pèp beungèh, pèp-pèp hék. Meureundah igoe deh. Yai Magong meurumpok ôk lam bu. Pinah, pinah ôk meunoe, pinah. Pinah. Ki peurumoh, "Peue, Bang?" Beuneung layang. Meunan laju, meunan laju. Nyan nyaman, nyaman. Nyoe kon peue bang, peue, peue, peue. Oh. Oh, tamagun. Mangat that piôh bu nyoe. Oh, oh, lam bu kuto dulo. Pep, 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 bu yoh ju. Peujeuet meunan, meureundah ju keudeh. Ureueng inong capek, capek, ada capek pep, pep. Lumpu sidroe teuh, duek bu sidroe teuh, gak singat sidroe teuh, taseumeurah sidroe teuh, tapée rumoh sidroe teuh, seumpôh broh sidroe teuh. Nyoe droe mangat-mangat, teubiet lé keudè, wok uet lé bu ngon nyang buet. Meulumpu sidroe teuh. Atai peugah peuhumang gah, tantri gah pih sidroe teuh. Mangat that lé ngon taudeb, bah inan mupép-pép. Nyan nyoe ka mupép-pép ureueng inong, tanyoe ureueng agam, cok honda, teubiet ju udeb. Pi bèk pudeb, tulak. Nyoe tapudeb paké lom deuk. Tulak aju, kira-kira ka gadôh bacut, barô pudeb. Ladôm ureueng inong meunyoe hana tasôk-sôk, geujeungeuk. Datang pép-pép, plueng. Tak taplueng ju di beugadôh tu. Sabab meunyoe tapeuturot duek di rumoh, pak taleuek anda. Nyoe neupeuturot duek, taleuek anda. Neuwèh ju deh. Bah inan keudeh. Kon pép-pép beungèh nyang hék. Tapi meunyoe ka gadôh ureueng ka seungab geuh. Nyan han teuho beukeue lé, teuh aneuk ikah ka duek lé inoe ka keuji seumalam. Kana hék nyan, kan beungèh. Hai peue hék ureueng inong lé, ban beungoh ci neubeungoh. Beungoh poh 6 ka geubeudôh. Ka geubeudôh lheueh seumayang suboh ka geujak bak dapu. Jak bak dapu geupeusum ié, geupeugah itée. Alèh nyan kadang peue-peue nyang mungken geucok pisang-pisang geulawok ngon teupông ka geucroh boh kodok. Geusinyak jai gula. Alèh nyan ka poh siteungoh, ka poh 7. Alèh nyan ka geucok bu, ka geuguréng bu, ka geucam bawang, geucam jambli. Alèh nyan ka geuguréng bu, ka ibeudôh sinyak. Alèh nyan ka geuboh ié geujak manoe. Alèh manoe jih, ka ibeudôh saboh teuk ya ubeut. Ka seumanoe jih ka geuboh pampers, ka geuboh budak, ka ini itu lah macam. Nyan ayah mantong lam tika. Meugroe-groe teungeut, ié babah jeuet peuleueh meujahét. Dimai. Ka bunoe kai. Alèh nyan cok sinyak, boh pampers, boh budak seumanoe, peuleueh. Geubeudôh yah ipoh 9, sinyak ka lheueh boh budak. Barô beuet, "Aneuk ayah, aneuk ayah." Sabab ka lheueh seumanoe, barô aneuk ayah. Teungoh beuet-beuet, prek dibèk. Langsong peuleueh, "Eh, pamak, eh, pamak, eh, pamak." "Ya, yu, yu, mamak, mamak, eh, mamak, eh. Oh, yu, mamak, mamak." "Hek, hek, an, eh, wah." Hana payah peugah cit ka nyoe buet droe nyan. Dub nan akai ureueng inong mantong salah cit. Capek. Nyan cok sinyak intat kula. Busok leubu sôk kawoh, pusok sipatu, pujok tas, pasoe polpen, pasoe buku. Ijih pih peugah mak ka gadôh krok. Ka seutôt krok lé, ka hana meuho lé, lôk yue panteue, ukuran jeulabah lam ulèe mak dum. Alèh nyan cok sinyak, ya intat bak sikula, trok bak sikula geuwoe, lheueh geuwoe geupeudong honda, ka seumeurah. Ai nyan ija iék lom ka peuteubiet, ija iék sinyak lom. Kadang itoh iék deuk gasoe, ladôm peurumoh jareueng beuet, geucok gasoe-gasoe geumè umon. Ladôm toe ngon krueng, geucok gasoe geuboh taloe geutiek lam krueng, ban geutarek ka ada. Ban geutarek busa ka meusapat bak punggong. Nyan ureueng inong beu-o beuet. Tapi insya Allah ureueng inong mandum na jak beuet mah. Alhamdulillah, jak beuet. Alèh nyan lheueh ada gasoe-gasoe ka leusai mandum, ka cok uroe, ka tueng sinyak moe kula tagon bu. Alèh nyan geukalon hana gulèe, ka cutniek pucok ubi lam lampôh gob, jeuet panjuri lom siat. Demi keu aneuk. Nyan akai mak. Alèh nyan ka lheueh cok uroe, tagon kuah, ka malam. Ka malam cok sinyak seumanoe intat bak beuet. Alèh intat bak beuet preh woe beuet, duek ilèe preh-preh woe beuet pok-pok nyang kana lé. Sinyak pok-pok ikeue tepi ka teungeut saboh, ka iwoe beuet, ikat keuleumbu, ka ipaké ka putôh keuleumbu lom. Na saja masalah. Alèh nyan ka leubeh teungeut ka éh keudeh ka jak sikula singoh ka seungab-seungab ka éh, "Ui, cok bantai lôn mak," ka teutuka lom. Bantai beusama-sama. Alèh ka abéh teungeut nyan ka boh 11 malam barô nyaman ka abéh teungeut. Barô geupeureubah rueng ka iwoe sinyak laén saboh teuk. Buet nyan po soe nyang na hék. Makanya meupép-pép ureueng inong meureundah mantong leubeh lagak. Bèk beungèh-beungèh. Iron pih lakoe peureundah ureueng inong, kamoe ureueng inong meureundah keu lakoe. Bèk beungèh-beungèh. Saba brôk akai peurumoh geubi pahala Nabi Ayub, saba brôk akai lakoe geubi pahala Asiah ngon Maryam. Maka meunyoe brôk akai lakoe saba, geubi pahala Asiah dan Maryam. Ideuek-deuek di lakoe seungab jih meudeh. Mak, aneuk-maneuk ka penasaran, "Mamak saat ideuek lé ayah, mamak iim?" "Asiah, aneuk, Asiah." afiah. Ha, meunan mantong, aman laju. Meureundah leubeh lagak. Boh ka lé mak, malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad nyoe meuhai. Jadi barang nyang meuhai bék main-main. Maknanya peue? Watée peugét uroe lahé Nabi, beuikhlas, beulagak. Karena na segala-gala nyoe karena na Nabi, na pesta karena na Nabi, na nuzul Quran karena na Nabi, na mandum-mandum karena na Nabi. Maka watée peugét maulid beuleubeh lagak daripada peugét nyang laén. Pakon watée pesta paih lagak-lagak bajée. Ureuëng inong jauh-jauh hari cok bajée brokat, bajée rendah. Meunyoe nyang inong-inong laju bajée mirah-mirah, mata boh rumoh trok bak aneuk manyak bajée mirah. Ya agam bajée batik-batik mandum-mandum preh jamé uroe pesta, seunang lagak. Nyan batée peugét peurayaan pesta, leupah tari-tari. Peujeuet watée peugét acara maulid bajée keumpanye keunong. Muwét-wét meusaboh coblos aku, coblos aku. Aci peubalek sigoe trok ukeue. Watée keuneuk peugét maulid ka jeuet jak u keudè, ya sipat bajée saboh. Lagak that bajée goe, maulid. Maulid lagée nyoe bajée, gagah bajée maulid. Nyan nyoe kon daster. Watée sinyak meuék dong ngon daster cok. Allah. Hal nyang bungkôh bu rumoh, hal baôn lé peue putéh-putéh ngon daster sit lam. Daster nyan dum ho lewat jih. Trok baéh malam ngon daster nyan, peue jeuet bée asab lam kama. Allahu Akbar. Bék meunan, uroe maulid beumewah, beuistimewa. Nyang keudua, peugét maulid nyoe bék lakukan maksiat. Maknanya bék peugét-peugét patong bak teumpat maulid, kareuna watée lahé Nabi patong beucah lam Ka'bah. 360 boh patong beukah lam Ka'bah. Bék peugét-peugét patong bak teumpat maulid. Bék eunteuk ka peugét peuntas beuntuk binatang, peuruhueng bak teungoh culok teungku dalam. I teungku han geulok ka trok keunan, oh geulok ka lam binatang, peue jeuet ka keunoe teungku lom. Makanya bék peugét-peugét maksiat bak teumpat maulid. Pajoh bu bék meureubot-reubot, bék teugom-teugom. Karena akhlak Nabi, Nabi makan tak pernah mengambil yang jauh dengannya. Pakon tanyoe tapajoh maulid tapajoh rogok teureupah. Lanjut. Maka pajoh maulid beuseudeurhana. Sigohlom pajoh bu seulaweuet ilée. Seulaweuet. Maka meudike, meudike. Karena pakon tameudike, watée lahé Nabi Ka'bah musu. Batée musu tanyoe peutaiem lom. Nyang na beungéh beungoh lahé Nabi sipeue sagai, Iblih. Nyang na klik beungoh lahé Nabi keu Iblih saboh. Ihôi syaitan ngon jén, jén syaitan ci keulileng, pakon sabab hana jeuet taék u langét. Iwét syaitan ngon jén, iteumé nanggroe Makkah, tumbôh cahya langét. Iwoe jén ngon syaitan ipeugah, "Iblih, peue musibah tadi?" Peue jeuet musibah? Han leupah taék u langét. Pakon? Nanggroe Makkah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Han leupah lé, tumbôh cahya u langét. Iklik Iblih ubé raya iklik. Nyang keujeuet nyang na klik beungoh lahé Nabi tok Iblih. Ureuëng talakée péng 100 tamulot geuklik hana payah tanyong soe gobnyan. Kamoe soe berarti. Makanya bék marah-marah maulid. Man teungku peue maulid nyoe bid'ah, na awak peugah bid'ah, nyang peugah-peugah ju, nyang meuleuet-meuleuet ju, hai tameudawa lé donya karab kiamat. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" "Ya Rasulullah, kenapa engkau puasa hari Senin?" Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu." Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe ngon geupuasa. Tanyoe teungku, tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon tapajoh bu. Peue jeuet beda teungku? Beda lah, sabab tanyoe lam ulée teuh makanan. Nyan teulat tabagi bu keu imum beungéh. Makanya, meunoe peureulée peugah, puasa ibadat, bi makanan fakir miskin pun ibadat. Tujuan sama, cuma sama-sama ibadat. Malah geupeugah lam ayat lom, "Ta'amul miskin," bi makanan keu fakir miskin. Soe nyang seudeukah ié di donya, watée bangkét meurumpok ié. Soe nyang seudeukah makanan di donya, watée bangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah bajée di donya, watée bangkét meurumpok bajée. Soe nyang seudeukah péng di donya, watée bangkét meurumpok naungan tampông. Maka empat, seudeukahlah. Maka jih uroe Maulid bék na maksiat. Alèh nyan watée lahé Nabi, apui nanggroe Yaman 1000 thon ka iseumah goh peureunah maté, beungoh lahé Nabi padam seundiri. Maka bék main-main apui. Bék enteuk watée nyoe galak main apui, galak main trompet. Bék main-main api. Karena watée musyawarah teuntang masalah azan, inan kon Nabi ka lheueh geutham. Sampai kheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, tapanggil ureuëng azan tatet apui mantong." Kheun Nabi, "Bék main apui, karena buet meunasrani." "Ya Rasulullah, Watée tahé ureuëng azan tapéh ting ting tang ting tang bék, kana meu'en tang ting buet Yahudi. "Ya Rasulullah, tahé ureuëng azan tapeuék bendera." Geuseuôt sahabat laén, "Ma ureuëng teungeut pat gohlom bendera ék?" Maka lam kitab nyan keuh geukisahkan teuntang masalah musyawarah teuntang kalimat azan, dudoe sidroe sahabat geuwoe dalam teungeut jaga hadir malaikat Jibril, geuajarkan kalimat azan nyang ta-azan jinoe. Nya, makanya nyang peureulée peugah bék kuat that meu'en-meu'en api. Peue lom adik-adik nyang ubit-ubit teuh peugah ulang tahun, teut lilin ateueh kuéh, panjang umurnya, tu ék nafahnya. Bék meu'en-meu'en api. Meunyoe peugah ulang tahun, undang gurée-gurée dari dayah, yue doakan. Bék meu'en-meu'en api. Nyan, alèh nyan watée lahé Nabi, teusungkur sujud, geutangah geupanggil, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi watée lahé geutanyong umat, watée wafeuet geutanyong umat, watée bangkét geutanyong umat. Maka jih umat beutingat keu Rasulullah, jasa-jasa beliau na tanyoe kareuna na Nabi. Andai hana Nabi, hana tanyoe. Wallahu a'lam bissawab.